Ka khe zong gim zo ta. Dai a, ka khe zong gim zo ta. Hong honpa hong pai hi. Ka dak le na itna in mu zenzen a. Itna in mu zenzen a. Hong honpa hong pai hi. Ka va gam mang mual tung khua pak lak a, mit pan gamlapi ka piak kim. Tun hong la in, hong ciahpih nai na. Hong honpa hong pai hi. Ka nial ngei kei lungtam khamte thumna. Ka nial ngei kei lungtam khamte thumna. Hong honpa hong pai hi. Nang a in lungniamkhiat a kong thumna. Nang a in lungniamkhiat a kong thumna. Hong honpa hong pai hi. Ka va gam mang. Ka va gam mang mual tung khua pak lak a, mit pan gamlapi ka piak kim. Tun hong la in, hong ciahpih nai na. Hong honpa hong pai hi. Zan khuamial sung ka bel ding ka nei lo. Zan khuamial sung ka bel ding ka nei lo. Hong honpa hong pai hi. Khatvei nong enhimna khuavak hi zo. Khatvei nong enhimna khuavak hi zo. Hong honpa hong pai hi. Ka va gam mang mual tung khua pak lak a, mit pan gamlapi ka piak kim. Tun hong la in, hong ciahpih nai na. Hong honpa hong pai hi. Lamdang dai a ka khe zong gim zo ta. Lamdang dai a ka khe zong gim zo ta. Hong honpa hong pai hi. Ka dak le na itna in mu zenzen a. Ka dak le na itna in mu zenzen a. Hong honpa hong pai hi. Ka va gam mang mual tung khua pak Thungetna nei ni. Pa Pasian, tuni na maipha nong ngahsak a, na biakbuk ah na tate hi hizah nong kaihtuah lungdam ung. Kong paipih uh lungkhamna, sinkhamna khempeuh lungnop tawldamna tawh laihsak in. Tuni in hih lai munah nangma min tawh ka gen ka sak ding uh thu le la khempeuh sathau nilhsak in. Kote adingin nangmah sungah zung thukhakna, nangmah tawh kinai zawkna hong hisak inla, hong buaisak thei, hong nawngkaisak thei, innsung innpuah kha gilo, dawh gilo nasepnate ahi zongin, cimna, hapna, gamlumnate om lo-in ah biakpiakna khempeuh na minthan nading le kote nangma thupha sanna nong hihsak nang, Jesu min bek suangin na khut siangtho kiapin thungen ung, hehpih in vanglian Pa Pasian aw. Hunte chairman-te tung ap ni. Happy Sabbath. Kal khat sung tawntung hong tonpih in tuni a Sabbath ni siangtho hong zon kiksak thei in biak Pasian min phat masa hen. Hunte kipat ma-in Lai Siangtho hong sim ning. Tua ahih ciangin Egypt gam sung Goshen leitungah Israel-te teng uh hi. Tua lai-ah amaute neihsa ngah uh a, pungin tampi tak a pha uh hi. Piancilna a lian 47, a neu 27. Tun mission news hong samsak ding Tang Cowboy a sam pah hi ni. Happy Sabbath. Tuni mission news a thulu pen, June 25 ni Anglo gam a thupiang mah. A thulu pen lamdang sakhuai mahmah thupiang khat. Lamdang sakhuai mahmah thupiang khat. A genpa min pen Milagre Berga Kaminbau ci dan, kum 22. Simsuk pah ziau ni. Ka min a khiatna pen lamdang sakhuai hi a, ka nuntakna ah thupiangte zong lamdang sakhuai, lamdang sakhuai thupiang khat hi. Ahi zongin na lamet nam thupiang hi lo thei hi. Anglo gam a Khristian innkuan khat panin ka khangkhia a, pawlpi thukham om bangbang citaktakin a zui. Ka zuih banah sangmang sia ka hihna tawh kizui-in ka tenna gamkhen sungah Pasian na ka sem hi. Ahi zongin kum 14 ka phak ciangin Angola khuapi thupi pen Luanda khuapi ah nasem dingin ka lal ciangin ka pawlpi zong ka zon hangin ka mu zo kei hi. Ka pawlpi bek mah in Lai Siangtho mantak in a thei hi cih khauhtakin um ka hih manin a dang pawlpi ah kikhop ding ka nial den hi. Tua ahih manin ka omna inn ah Sunday nisim kum khat sung vilvel kei guak bek ka kikhawm hi. Ka tenna khuapi ah ka hawh kik leh ka pawlpi ah Lai Siangtho hong hilh sianute le sianu le ka lawmte tampi tak Seventh Day Adventist pawlpi sung na lut ngeingai uh hi. Ka hehsuak lua ahih manin ka lawmte maitang mah ah, pawl dangte thuhilh bang hangin sang na hi uh hiam ci-in ka ka taigawp hi. Amaute kam khat zong hong paupih lo uh hi. Ni khat ni ciangin Lai Siangtho thu hong hilh sianu in ah Adventist pawlpi a lutna thu dong dingin ka va hawh hi. Aman maitai takin hong muak hi. Ahi zongin ka dot ding, ka dotnop thu ka dong pah a, aman zong Topa Pasian in thupha a piak ni pen ni masa ni hi loin ni sagih ni ahihna Lai Siangtho sung panin mukhia ahihna thu hong gencian hi. Amah in Lai Siangtho bu hong lem a, Piancil 2:1 pan 3 sungah, tua ahih ciangin vantung leitung le a sunga omte khempeuh kiman khin hi. Ni sagih ni ma-in Pasian in a nasep zo khin a, ama hihsana khempeuh panin ni sagih ni-in ama hihsana khempeuh panin ni sagih ni-in a tawlnga hi. Tua ahih ciangin Pasian in ni sagih ni thupha pia siangthosak hi. Bang hang hiam cih leh Pasian piansakna aman nasep khempeuh panin tua ni-in Pasian a tawlnga hi, ci-in hong sim deudeu hi. Tua khit ciangin Sabbath ni pen Paikhiatna 20:8 sungah, Sabbath ni siangtho a zat ding phawk un. Ni guk sung nomau na semin na nasep ding khempeuh uh na hih ding uh hi. Ahi zongin ni sagih ni pen Topa note Pasian Sabbath ni ahi hi. Tua ni-in note, na tapate, na tanute, na naseppate, na nasemnute uh, ganhing uh ahi a, pemtate ahi zongin bangmah na sem kei ding uh hi. Bang hang hiam cih leh ni guk sung tengin Topa in van le lei, tuipi le tuate sunga om khempeuh bawl a, a ni sagih ni tawlnga hi. Tua ahih ciangin Topa in Sabbath ni thupha pia-in siangthosak hi, ci-in hong sim deudeu leuleu hi. Sianu in nuih mai hiuhiau in kei hong et kawmin ka lungsim khempeuh tawh Topa Jesu nungzui ding ka khensat hi, ci-in hong gen hithiat hi. Ama tunga thupiang pen kei a dingin lamdang huai mahmah. Lamdang huai mahmah hong ahih manin hong gen thute ka thukim zo mahmah nai kei hi. Amah in Sabbath ni-in Lai Siangtho thu hong sinkhop ding thu hong genpih hangin ama thugen cikmahin ka ngai nawn loh ding ka khensat giap hi. Luanda khuapi ah ka ciah kik ciangin nasep ngeina teng sem ding ka hanciam hangin Lai Siangtho thu hong hilh sianu hong gen thute ka mangngilh thei het kei hi. Ka nasepna ah lungsim hong buaisak mahmah ka lup ciang zong ihmut ding haksa ka sa hi. Lai Siangtho thu hong hilh sianu in ni sagih ni Sabbath ni zuih ding khensat giapna in, a khensat giapna in sun tawh zan tawh ka lung hong buaisak den hi. A tawpkhakna ah Seventh Day Adventist pawlpi khat ah va hawh a, pawlpi mite in ni sagih ni a zuihna hang kan dingin ka khensat hi. Kei a dingin lungnopna ka ngah ding thu phamawh hong hi ta hi. A Sabbath ni kik ciangin Adventist pawlpi biakinn khat sungah ka lut hi. Kei pawlpi lo buang a dang pawlpite ah khatvei zong a lut ngei nai lo ka hi hi. Amaute lakah khat in Sabbath ni tawh kisai thu dotna pen pawlpi makai khat kiangah hong gensak hi. Ahi zongin Lai Siangtho thu hong hilh sianu hong gen Lai Siangtho munte mah hong gen cian hi. Sabbath ni ka kikhop ciangin pastor pa thugente ka thukim kei hi. Ka pawlpi a kigen Pasian thute tawh kibang lo ahih manin ka deih kei hi. Ahi zongin Sabbath ni kik ciangin Adventist biakinn ah ka kikhawm kik hi. A maikal Sabbath ni ciangin zong tua pawlpi mah ah ka kikhawm kik zel hi. Sabbath ni ka kikhop nop man hi loin ka pawlpi khuapi sungah mu zo ngiat lo ka hih manin kum 5 sung vilvel Adventist biakinn ah kikhawm ka hi hi. Hih hun sung tengin Adventist pawlpi mi khat inn ah Lai Siangtho simna ah ka kihel a, Friday nitak sim biakinn ah a kituiphum nading thusinna ah zong ka kah hi. Topa Pasian in ni sagih ni pen siangtho sak takpi ahihna ka tel semsem a, ka lungsim sungah Topa Pasian ka itna zong hong khang semsem hi. Ni sagih Sabbath ni bek mah zuih ding ka khensat hi. Kum 18 ka phak ciangin Adventist pawlpi sungah ka kituiphum petmah hi. Tuni-in ka nuntakna pen nidang bang nawn loin lungnopna le kipakna tawh kidim hi. Johan a lian 8, a neu 32 sungah Topa Jesu in tua ciangin thuman na thei ding uh a, tua thuman in note hong suaktasak ding hi, ci-in hong gen hi. Tua thuman thutak ka mu ta a, Topa Pasian hehpihna tawh mawhmaisakna zong ka ngah ta hi. Hih pen kei a dingin lamdang sakhuai mahmah thupiang khat ahi hi. Tua quota Sabbath 13na sumpi pawlkhat pen Miller Grey tenna Angola gam a gelsa innpi li lam nading Luanda khuapi a Adventist pawlpi sang ah sang khat, Adventist pawlpi biakinn khat, Belize khuapi a tan 5 pan tan 8 dong sang kah, sang khat, tan 5 pan tan 8 dong sang khat, Lombay khuapi a ngaihsutna hoih kikupkhopna phualpi khat le Huambo khuapi a Anglo gam Adventist University a dingin pasal bawra khat lam nadingin kizang ding hi. A dang sumpi pawlkhat zong Malawi gam a gelnate le India tuipi sunga tuikulh Meiat gam a gelna a dingin kizang ding hi. Phaltaka sumpi hong pia ding note tungah lungdam kong ko khol hi. Tua tengin teh lungdam. Mission News hong cisak Tangkho Bawi tungah lungdam hi. Tun sual hong saksak ding Lia Niangno tung a ngai hi ni. Happy Sabbath. Hih bangin Sabbath ni hong zangsak thei le hong musak i biak Pasian tungah lungdam ko masa hang. Tuni kong lasak ding pen ahih leh Ka Cross Mah cih tawh Pasian phatna hong nei nuam ing ei. Ka Khristian nuntakna ka lungngai a, nisimin ka cross mah ka pua zel hiam? Midangte adingin ettehtak limpha ka hi zo diam? Midangte tungah itna lakhia in, Genthei liangvai panpih ngaite panpih, midangte adingin gualzawhna ka hi zo diam Topa? Topa aw, nisim keima sing cross pua in, citakin na nung kong zui den nuam hi. Nang put bang lungsim nem itna hong neisak in, nang deih bang hong hih zosak in Topa. Sisan manpha tawh tatsa leisate, Jesu khe phungah khukdinin bia ni. Amah hong sinsak nuntak ziate zui-in cin sawm ciat leh, midangte tungah itna lakhia in, genthei liangvai panpih ngaite panpih, midangte adingin gualzawhna ka hi zo diam Topa? Topa aw, nisim keimah sing cross pua in, citakin na nung kong zui den nuam hi. Nang put bang lungsim nem itna hong neisak in, nang deih bang hong hih zosak in Topa. Topa aw, nisim keimah sing cross pua in, citakin na nung kong zui den nuam hi. Nang put bang lungsim nem itna hong neisak in, nang deih bang hong hih zosak in Topa. Nang sian bang hong siang zosak in Topa. Nang hoih bang hong hoih zosak in Topa. I biak Pasian minthanna hi ta hen. Solo hong saksak Niangno tungah lungdam hi. Tun lesson hong cihsak ding Sia Cin Ngaih. Tua ciang naupangte inn nungah. Happy Sabbath. Lungdam ei. Pasian hehpihna tawh tuni hun pha ngah thei maw. Hong kikhawm ngei khol lote zong kimu thei maw tuni in ah. I lesson thulu bang hia le? Kei lianpi na lon ngai hia? Baih lo liang mate. Ina Egypt ah Israel sinah tu quarter limlim i simna bang hia le laibu min pen? Piancil laibu mate, Piancil sung hi na. Hih Piancil sung pen kei bang i theih nop ka sak ci se leng ciamteh nop sa e. Piancil lian khat le hih piangsakna i dan maw, tua khit ciang mihing piangna thu, a mawhna tawh mihingte hong tukna, ta unaute kithahna ci a kipan bang na hih toto leng i bang om hiam cih leh a tawpna lamah a kua thu kimu ci a, Jakob te innkuan thu tawh hong khup mate, Jakob te innkuan thu. Hi na hih bang na Abraham khit ciang na Isaac, khit ciang na Jakob mate, tua ma na a kua thu, Noah te thu, hih bang hi toto leng hih Piancil sung pen i lungsim ah theih nop penpen ka tuan hi kei bang maw. Hi na tangthu uk thei bang mah ban gensak le a gen thei ding hi phial mate. Bang hiam cih leh theih nop mahmah na tua banah hih i lesson tua quarter lesson bang na no thangahna neu hia? Nipi 13 mate, tua thangahna i neihna hong om hia le? Om nai kei leh i thungetna tawm lo hi ding mate. Bang hiam cih leh hihte na i kha lamah kilamthakna i neih toh nading deih mate, tua hi na. Hih i lesson i a tawpna lam, Piancil laibu i a tawpna lam i et tak ciang na Jakob te innkuante thu kimu na, tua bang om hiam cih leh hih ah a lunglut huai le ngaihsut huai ka sak mahmah bang om hiam cih leh Jakob in ah Egypt gam ah om hang in ah bangci Khanaan gam lunggulh mahmah hi ci se bang lesson in ah Khanaan gam lunggulh mahmah hi. Khatvei ciang na Malaysia kong nuamsa lua mate, gam thumna nuamsa lua na koimah lunggulh lo a i om khat lauhuai peuhmah mate. Koi mun ah om ta se le Jakob na Khanaan gam pen lunggulh mahmah ahihna kimu a, tuni na i nuntaknate zong mate, bang dinmun ah om mah ta se leng i lunggulhna hi pen koi teng hi ding, vantung gam ahi ding thupi mah mate. Jakob zong galtai khawng a om zel in ah Joseph bang pen khapsa gam a ding na bang hia lunggulhna na nei hi. Tuni na ei zong tua dan lunggulhna i nei mah hiam? Hih lesson tua lametna i neih ding deih mahmah hi maw. Tua hi na hih Sabbath ni tak pen tua teng cin in ah Sunday ni a pai ni maw. Jakob in Joseph kiangah pai ci. Dena dana ngaihsun na Jakob in Joseph kiang pai ci na a thu gensak leng ua cia gen thei khin ding hiau lel. Bang hiam hih neu lai a tangthu i zak hi ven. Jakob bang hanga Joseph kiangah pai? Noi khat veivei ciang ngaihsun leng hih nu le pate maw. Malaysia khawngah pitek putek na mu hia? Bang ut didi hia? Inn lam pan Malaysia ka pai mana bang gen hiam cih leh khat in ah i kum tam ciang na ci, i tate kingai hi ci. I tate kiang kipai nuam mate. Hih lai pan a sangkah a kha si kei bang bang a ta kiang bang a pai ta nam thei lo maw. A ta ngai mahmah i ciang a phone bang a pai set nam thei lo. A lamdang hi lo bang a ta ngai hi ven. Jakob bang hangah Egypt gamah pai nuam hiam? Ahih kei leh Joseph kiang pai nuam hiam ci. I tel thei pah dia tua leh. Tel nuam dia leh. Tua banah bang om lai hiam cih leh tua khapsa gamah tua hunah bang tung ci a? Kial tung. Kial tung e maw. Tua inah tua lai pai leh ama ding bang ciang dong om ding? A gilkial dang tak pha tuam dia. Tua laitak Malaysia pen inn lam ante pai nuam mahmah hi. Bang pai nuam hi a? I khuasak nuntakna haksa mahmah ci mawk hi ve. Khut nasemte a ding maw, haksa mahmah hi ci. Nidang a paizan pen 6000 a nitha kiguan pen. Tun zong 6000 mah ci lai veve, khang tuan lo ci mawk hi ve nitha maw. Sum haksa mahmah. Tua hi ciangah Malaysia pan hong ciahsa pawlkhat bang hiam cih leh, Malaysia bel pai nuam kiksa ming ei. Inn lamah nitha 6000 tawh bel nuntak ngap keng ci ngeungeu, thum ngeungeu liang. Tua hi na bangci i gilkial dangtak pen Malaysia ah phatuam mate, nuamtuam. Pawlkhatte bel inn a ciah ding bang haksa sa ding hi lai pen maw. Bang hang inn lam nuntak ciah i saikak ciang na. Hi na hih i ngaihsun tak ciang na Jakob i dinmun i ngaihsun thei dia tua leh. Bang hang Egypt, Joseph kiang bang hang pai nuam cih pen kingaihsun thei mate lai ah. Tua banah bang om lai hiam cih leh. Jakob paikhiat leh kua paikhiat genteh le lo hia? Jakob pu kua hia? Abraham ci ni maw a pu. Abraham tawh zong saikak uh hi. Maw saikak lo lo hia? Jakob a paikhiat in Abraham paikhiat hong phawksak a ci. Ahi hangin Abraham in khapsa gam manawh hizaw hi. Abraham tungah Pasian in a piak kamciam ah Jakob zong na ngah a, minam lian khat suak ding ci hi ci. A pu tungah kamciam pen Jakob tungah ngah leuleu. Maw, Jakob zong na ngah hi. Tua tak ciangah a mawh a pai uh tak ciang mi bangzah pha ci a leh, Kanaan gam a pai uh ciangin ah mi 70 mate, Jakob tate tawh a gam uh ciang a vekpi uh a pai kei mi 70 pha ahihna kimu hi maw, hih lai-ah. Tua hi-in ah hih Jakob tungtawn ah minam tampi tak piangkhia ding hi cihna zong amau mukhawm maw. Abraham hun lai-in ah ngaihsun leng Abraham pen teek mahmah in ah a teek kuana ta nei. A hong Pasian khapna bang ci a minam lian suaksak ding ci. Khat veivei ciang leitung cilsa nuntakna zong ngaihsun leng up lah ding le sang lah ding, muan lah ding zong tampi om thei maw. Tampi om thei. A hang Pasian i kamciam i ahihna tangtung mahmah ahihna kimu hi maw. Tua ahih manin ah Jakob zong pen Pasian in ama tungtawn in ah thupha a piak ding ahihna kimu maw. Tua banah hia bang om hiam cih leh, hih na picing ding. Abraham thupha ngah dan a mate, Abraham thupha cihcih na bang hiam cih leh, Abraham tungtawn ah kong Messiah hong piang ding thute mate, tuate in hotkhiatna kicing hong piangsak ding thute kimu hi. Hih lai i et tak ciangin ah Jakob in ah Joseph kiangah a paina tungtawn in ah tuni in ah i ngaihsutna bang bang omsak hiam maw, ngaihsut huai maw hih lai-ah. Tua ahih manin ah tuni in ah hih Pasian in ah Kanaan gam pan in ah Egypt gam Jakob kiang paisak ding tak ciangin ah Jakob in ah a nuntakna bang thu teng na tuak hiam? Lungngai to ni maw. Hi na hihte i et tak ciangin ah bang kimu hiam cih leh Jakob in a ta a ngaih mahmahna thu kimu in ah, Kanaan gam pan in ah paikhia ahih leh gilkial dangtak zong phatuam ding ahihna thu kimu hi. Hih tawh kisai in ah genteh nop om diam? Kuppih nop ahi zong na hong ni maw. Ahih kei leh hih lai pan ah kisam i sak mate, gen khak loh om leh hun pe ni ei. Om pak kei leh Monday ni a pai ni maw. Monday ni a thulu bang hia leh Jakob Egypt ah teng ci maw lai-ah. Dena i sinna bel a pai hi tawh a teng hi ta maw. Jakob te tangthu, a tapate tangthu i et tak ciang bang om hiam cih leh, Jakob in a tapate lak pan ah it phadeuh se, Joseph it phadeuh se maw, it mahmah, ngai mahmah hi. Tua hi in ah Jakob kiangah a tapa i nuntakna thu maw, Joseph nuntakna thu hong kigen tak ciangin ah Joseph pen bangci, nungta lai ci a zak ciangin ah Jakob pen lawp mahmah hi ci maw. Dena i gen dan ah a tate kiangah pai ding a lawp mahmah, nu le pa maw, tua dan a lawp mahmah hi ci. Tua banah hih lai-ah bang thangah huai khat om lai hiam cih leh, Topa in zong zan in ah mang musak. Zan in ah mang musak. Ngaihsun sin leh i khualzinna lampi ah Topa hopihna za leng i lung a nuam dia. I sawmna hi ding, i pai sawmna hi ding, i khualzinna hi ding. Topa hopihna. Mate, a diakdiak in ah thu um mite in ah na khat i sep ding tak ciang Topa ki-ap tangtang, mate, Topa kiangah i maban ding ki-ap. Tua Topa hopihna za i man ah Jakob ading in ah khamuanhuai tampi tak piang hi maw hih lai-ah. Jakob in khapsa gam nusia in nidang ciangin Pasian mite in a pai nop loh, a pai nop nawn lohna a suak ding Egypt gam va zuan hi ci. Egypt gam va zuan hi. Pasian mite in a pai nop lohna mun a suak maw, a suak ding Egypt gam pen va zuan hi ci maw. Lam khat ah amah a pai hang in ah hiah Pasian mite in ah cikmah pai nawn lo ding cih thu khat maw, pai nuam nawn lo ding ahihna thu kimu hi. Na, hih i et tak ciangin ah Jakob in ah Egypt ah tung, tung tak ciangin ah, amau i teelna koi teng ci hia leh, koi mun teng teel ci hia, Goshen ci in ah gam nuam mahmah ah tua lai om uh hi ci. Hi in ah Pharaoh kumpipa tawh kimu ding in ah Joseph in ah a sanggamte nga sam. Tua leh Joseph i sanggamte in ah bang na sem ci hia leh, Tuucing peuh mawte maw, tuucing sepsem ci ni. Hih lai i et tak ciangin ah Joseph dinmun ah ngaihsun sin leh Egypt gam pen ama thu, ama khut nuai om. Hi na, hih lai zong Ellen G. White gelhna zong om lai mate, simsuk leng. A sanggamte khawng a mangtak koih leh a koih thei lo ding ei mi. Mang pikpek a koih leh zong mate. Bangmah sem lo a, an vak leh a vak thei lo ding hi zong. Tua ciangin ah hih lai bang kimu lai hiam cih leh khat ah, Pharaoh kumpipa in Joseph sanggamte kiangah bang hiam cih leh, a nasep khawng na dong lai hi lai a maw, bang na sem na uh hiam, bang na sem na dong uh hi. Hihte i et tak ciangin ah bang hiam cih leh nasep, tuni in ah Pasian thu mite lak pan nasep kisam, nasep i a thupit dan. Mi, bang hiam cih leh mi kiangah i om tak ciang, ei le ei kivak theih nading, mi vak, mi hong piaksa tawh hi lo zaw in ah mate, ei le ei kivak theih nading zong, i nopmawh loh nading zong mate, hih lai-ah nasep i a thupit zia zong hih lai-ah hong kilangsak hi. Tua Jacob tate in ah noptaka om theihna mun dinmun ahi. Bangmah sem kei le zong a kingah theihna dinmun ahi hangin ah a nasep ding uh na gen hi lai-ah. Tua in ah hih ei i nuntak lai zong i theih ding tampi tak hong omsak hi maw. Tua banah bang om lai hiam cih leh, Pharaoh kumpipa in ah a gancing ding mate, tua nangawn ah zong gen la, a gen ahihna kimu hi. Jacob le Pharaoh kimu ci-in ah Lai Siangtho gen ziau hi. Goi, a baih diam, tu laitak Kawlgam kumpipa, makaipipa ci ni ei. Min Aung Hlaing nangawn zong muh ding haksa tuak mahmah hi. Zomi galhang buai a piak lai-a a kigen ciang ama muh ding, a kimuh ding nangawn pen bang hi a, cheng, a ni kicheng maw, a ni kicheng lai uh hi ci maw. Tua dan a kumpi khat, tun pen hih pen leitungah kumpi mingthang khat tawh kimu ding, kimuh khuan ngah. Tua banah bang hiam cih leh, Jacob in ah bang ci hi a, Pharaoh kumpi a pa ding in ah thupha pia hi ci. Hih Pharaoh kumpipa cih pen Egypt mite a ding in ah kha lam ah zong, sim ding, a thupi mahmah mi khat deuh hi. Pasian dan ah nei uh. Tua hun laitakin ah mi nuntakna, tet u san pai san i ci ni maw, mi nuntakna nangawn ama khut sung om hi. Ut leh that thei, ut leh khanto thei, ut leh za khangsak thei ci ni maw. Tua dan a ahi theihna, ahi thei a ve. Mite zahtak mahmah. Leitung gam kumpi tamtakte i thupisak mahmah. Tua Pharaoh kumpipa tawh hong kimuh tak ciangin ah thupha pia hi ci. Hih in ah bang hiam cih leh, tuni na ngaihsun sin aw leh, ei zong teltuam kihi, mate, Pasian tate kihi. Pasian i teltuamte kihi in ah i omnate ah hih dan ah i ngamta thei diam? I ngamta ngam diam? Hih lai bang om hiam cih leh, Jacob in tua Egypt siampi lianpa sangin amah a sangzaw in om lai cihna ahi hi ci maw. Tua khit ciangin ah eite dinmun in koi bang peuh hi ta leh, eite pen siampi nam, minam siangtho le teltuam nam i hih manin mite tungah i hih ziate in bang khiatna a nei hiam ci, eima upna in bang vaipuak hong guan thei hiam ci. Na hih lai zong i ngaihsut ding tampi tak hong omsak hi maw. Jacob nuntak ziate i et tak ciangin ah ama i upnate in ah, ama i ngamtatnate in ah bang hi a, tua lai siampi lian pente sangin ah amah lianzaw ahihna lak hi ci mawk hi. Tuni in ah mi lakah i om tak ciang, dawi biate lakah i om tak ciang, ahih kei leh thu um lo mite lakah i om tak ciang, amau sangin ah ei tual niam zaw ki-om maw leh i om kha hi a, cih khawng zong hih lai-ah ngaihsut huai maw, dotna tampi om hi. Hi in ah Monday ni tawh kisai tua teng ci ni in ah maw, hih lai-ah gen beh nop maw, hih tawh kisai in ah gen khak loh om leh kikum nop om zong na hong ni maw. Siampi Nam ci-in ah hong pawlsak ven ah, Monday ah. Kei Siampi Nam hi leh, eite in siampi na i sep theihna, ei pawlpi sungah cin pak ni, eite in pawl dangte tawh piante pak ni ci leng. Eite in Siampi Nam i sepna, koi ci ciang pau bawl nei a, pawl dangte in a siampi a na sepna pen amau siampi puan tuam i kong nei tu kici hang hi. Tua hun lai in Joseph te zong, Pharaoh sungah puan tuampi mah hong silh kha leh kilawm ci. Siampi Nam puan dong dam neu a. La siampi, nidang hong thu kigen tak ciang na siampite kul mate. Tasen na bang thu kigen ci ni maw. Tuhun tak ciang bang cia, dei le ka ei zong bang cia kigen thei. Tua khat ci ni na. Tua khit ciang na, hih lai ah, a tuamtuam Siampi Nam a ci mah bangin ah, siampi zong bang ci om hia, a chan sang deuh om lo hia mate. Gentehna bang na Aaron bang pen siampi lian pen pa, Levi-te bang pen Siampi Nam ci ni maw, tua dan. A dang leh, kicingsak kei lo gen beh thei ei. I lungkim dan ahi a. Om pak kei leh, sangkah ni nih ni maw. Kiman lang pian zat zang leh kilawm ei. Sangkah ni nih ni pen, Tuesday ni pen, a thulu bang hia leh, Jacob in Joseph tapate thupha pia. Hih lai-ah, Jacob pen Egypt gam a tung ciang kum bangzah pha ci hia leh? Kum 130 pha. Kum bangzah nungta lai ci hia leh? Tua khit ciang na kum sawm le, lesson sim lo hi nu te maw. Kum 17 nungta behlap lai. Ci leng tu leh kum bangzah pha ding hia leh, kum 117 pha ding maw te. Tua hi na, leitung ngeina tawh kituak in ah, ahi zong na, amah i hih, hih lai bang om hiam cih leh, Jacob in a sih ding hun nai mahmah ta ahih manin a pa Abraham tungah Pasian in a piaksa a neih tawntung ding gam a cih pen Pasian mah in ama tungah kamciam piakna mun Bethel ah a ciah kik hun lai uh hong phawk kik hi, hong phawk kik a ci maw. Aman phawk kik. Amah zong sih ding nai kuan ta ahihna thu zong phawk kik maw, hih lai-ah. Tua khit ciang na, Jacob in a sih ding a ngaihsut ciangin khapsa gam lam lamen in ama ading lametna khangsak hanan hi. Tua ciangin Jacob in Egypt ah a suak Joseph tapate lam kihei in thupha pia a, mailam hun ah a pa, a tate lak a guan hi ci. Hih lai-ah bang om hiam cih leh, tua dan a sih kuan tak ciangin ah ci maw, khapsa gam lametna khang hanan ci hih lai-ah. Ei hi leh bangci om hia, i nat, cisa nat tak ciang na sih ding hong ngaihsun kha leng bangci hia, khamuanna i nei mah hiam? Hih lai-ah pawlkhatte sih ding haksa sa mahmah tampi om mate, khamuanna nei het lo. Hih ah bang om hiam cih leh, Jacob in a lametna pen na len kinken hi lai-ah. Ei hi leh tua dan ah i nei mah hiam? I tuntunna munah i lametna bang hiam? Gam thumna pawh hi lel tak ahi hiam? Jacob in ah koi mun koi mun ah tung ta se leh hih khapsa gam pen lam en mahmah. Bang kum bang kum ah nungta leh a kum tam mah ta se leh hih a lametna pen bangci nasia takah hong om toto i men ah, Jacob tapa nihte, Joseph tapa nihte maw, thupha pia ci. Tua leh Joseph tapa nih kua le kua hia leh, Manasseh le Ephraim mate. A kua u zaw ci hia leh, Manasseh u zaw. Ahi hang na thupha piak ciang na a taklam kua koih ci hia? Ephraim pen a taklam koih mate. Ina, hih i et tak ciang na bang hiam cih leh Joseph tungah thupha a piak hi ci maw, minam khat ang piang veve ding ci maw. Tua ahih manin hih Israel minam kisim tak ciangin ah Levi a pa kei leh bang ci hia? Hih Joseph tate nih hong kihel le ve. Tua leh 12 cing veve. Levi hong kihel lohna munte maw. Hih Manasseh. Tua mana mi siangtho 144,000te bang pen a minam tuatua hong ki-et tak cianga Joseph la pasak cih dan hong mate hih Joseph tate pasak ei tak ci hih pen pong sawng maw, lim la hi ding cih khawng a hong kikhia thei maw, hi na. Minam khat a zong koih veve mate, tua na. Thupha mailamah, khapsang gamah, amaute om ding thupha pia ding ahihna zong kimu maw. Tua banah bang hiam cih leh a beisa hun a Pasian a kepna ci. Hih na thupi mahmah. Jakob a kem Pasian in zong hong kem lai ding. Pasian zong kem lai ding. Amah a kep banga hih a tute hong kem ding. Guai, tua khamuanna na nei thei uh dia. I tate tungah tua dan ah, a Pasian kem, kem ciang ka tate hong kem in ci ci-in ah, ka tute hong kem in ci ci-in ah, khamuanna i nei ngam diam? Tua dan nei theih nadingin ah Pasian le Jakob bangci kizom hia? Tua ama kizopna. Ei le Pasian bangci kizom hia? Tua kizopnate in ah tuni-in ah i nuntaknate na thupi mahmah hi. Tua ahih manin ah tua Pasian tawh kizom ahih tak cianga ama i tute tung zong tua dan tua a kem ding mah. Israel mite in ah khatvei ciang a khialh theihna zel bang ci. Mailam hun dingah a ngaihsutna khial, lunghimawh uh. Lunghimawh uh. Gentehna bang Kanaan gam hong lut ding tak ciang uh a, a mite et tak ciang a lungsim, a lung uh kia. A beisa hun ah Jordan gun hong, a beisa hun ah San Tuipi hong a kansak. Mate, Senan gamah suangpi pan tui a phulsak. Topa in nasepnate ngaih. Tuate ngaihsun kha lo zel uh mate. Jakob bang ci a, a beisa amah a kem Pasian phawkin tua dan a tate thupha pia in a kimu maw. Tua ciangin ah a sia khempeuh hoih lamin Pasian in heisak teng ngaihsun ciangin tu laitakah a ta a tute Joseph tungah a hihsak mah bangin mailamah a suankhakte zong Kanaan a tung dongin mah un kem ding ci-in Jakob in a lametna pulak hi ci. Pulak hi. A beisa hunah a kep mah bangin a ta a tute zong kem ding na ci-in ah na pulak hi ci. Guai, tua khamuanna i nei ngam tak dia ei zong. Tu laitakin ah hong kep mah bangin ah ka kum toi a ciang hong kem inteh, hong kem lel inteh, hong kem ding hi, hong kem lai ding hi ci-in ah i khamuang ngam diam? Jakob i khamuanna ngam maw, tua na bang hiam teh thupi mahmah hi. Hih thu teng pen Sikem gam ama hanciamna tawh a ngah beh bek tham loin Joseph guhte phum nading mun ahi lai le Israel beh tuamtuamte kihawmsak ding gam tungtawnin kician mahmah hi. Tua mah, tua bang thute khempeuh kawmkalah Pasian in ama innkuan tungtawnin hih leitung innkuan khempeuh ah thupha ngah ding hi ci-in Pasian a kamciam zong phawk tawntung lai hi ci. Hih lai-ah ka ngaihsut tak ciangin ah, hihte innkuan in cih khat hong paisak hi maw, innkuan in ah. Amau tung pan a gumkhiatna hong piangkhia ahi lo hang. Hihte innkuan etteh in ah bang zia nuntak theih ahihna thu kimu hi. Ngaihsun sin ua leh tuni-in ah i nuntakna, i innkuan nuntakna mite in ah Jesu a mu mah dia. Hih zong ngaihsut huai veve maw, ngaihsut huai mahmah. Bang hiam cih leh hihte innkuan i et tak ciangin ah amau tungtawnin ah gupkhiatna hong piang ahi sam lo hang. Amau gamtat ziate i et tak ciangin ah Pasian i ompihna kimu hi. Tuni i nuntaknate mite in hong et tak ciangin ah Pasian i hong ompihna hong mu dia. Hih zong i nuntakna ngaihsut huai tampi tak om maw, i nuntakna bang hiam cih leh hun khawng i et tak ciangin ah sawt om ding hi nawn lo maw, leitung hun in ci-in ah. Jakob mah bangin ah i lametna pen vantung gam ahi ding i hisak tawntung ding in ah thupi a, i nuntakna zong mite in hong muh tak ciangin ah hihte innkuan etteh tak ci ngei, hihte innkuan omdan Pasian thu tawh kituak ei, cih theih nading zong maw, ngaihsut huai mahmah le a lunglut huai mahmah kimu ei. Hih pen sangkhan hi nin sin maw, Tuesday nin sin ei. A dang gen pen a om dia, hih tawh kisai. i gen khak loh a kisam i sak ahi zong na don na um leh hun hong ni ei. Bang hang pia ci hia le? Bang a Jakob ta, bang hia Joseph tate bang Jakob in pia hiam ci maw? Bang hang hi nam? Koi dan a i mu nam? Hih lai lesson khat sim ni maw? Manasseh pen, Manasseh le Ephraim pen a kua i tu ci hia le Jakob tu. Tua in ah bang hang in ah thupha pia hiam cih leh, dena a pa tang hi lo liam mate. Hia bang ci gelh hiam cih leh maw? Jakob tapa nih Manasseh le Ephraim tegel pen Jakob thupha piak tupa amau nih bek hi ci maw, tupa lakah. Amau tegel pen tupa panin tapa dinmun ah dingto ahi uh hi ci. Ciang hiah tawpna bang hiam cih leh, Joseph thupha a piak ding teng ahi hi ci. Joseph thupha a piak ding teng ahi hi. Dena dan a minam tua hi Jakob i thugenna simsim na bang hiam, minam a hong ding ding sim mawk. Ephraim zong minam khat, Manasseh minam khat. Tua mah bang a minam khat a, a kisim ciang ding takpi ci ni maw. Tua na Jakob tunga thupha a piak, Joseph tunga thupha a piak tang pen hih a tupate tunga pia hi ci kimu maw. A dang kuan gen nuam a kicing i sak kei leh siapa bang dawng kik le maw. Amah minam khat ang om ding ei ciang ci na, na gen ei ciang hi lo diam mate. Bang a tute pe lo hiam ci. Kua dawng nom neu a. Judah tate ci khang. Bang hang pe lo ci. Joseph le Benjamin pen Jakob a dingin a lawm ngaih bel ahi Rachel tate hi maw, Leah pen ama lawm ngaih hi lo. Rachel pen ama lawm ngaih hi maw, Jakob a dingin. Tua ciangah Rachel i ta pen Joseph le Benjamin a takah a u bel Joseph pen Jakob in a neih tuam mah bangin ah ama i tate bek Rachel tawh a neih tate bek ama pen hong hi dingin kei uh mawk hi. Tua banah, Jakob in luah kua ci hia leh Joseph ci hang mate. Joseph pen Reuben luah lo na, tua Pa Mung gen dan a, Rachel i ta maw, Rachel mah hia he tua ta Joseph in a luah ci ni ei. Leah pen u zaw ci, Rachel pen nau zaw ci. Tua ciangah Jakob in a pu Laban kiangah Rachel a nget pen Rachel a pu Laban Rachel na pia lo in a, a u zaw Leah na piak takteh, a nau zaw le Rachel deih ahih tak ciangah kum 7 a thalawh ding pen kum 14 thalawh to ci thu a pen tak maw. A taktak a Leah tawh lungkim lo in a Rachel deih lai takteh kum 14 thapai zi thalawh a. Tua ciang Rachel pen zi pi suak ci dan kim lai. Tua man a tute zong thupha pia hi ci dan maw. I sang thei hia leh, i lungsim a bang na leh. Sia Thu Mung bang sia, lungsim a bang hia na. Joseph pen, kei lo a innkuan ei zong in a gum ciang, a gum kheng in a Pasian pia ci maw. Tua pianzia lak hi ci maw. Himah leh Jesu khang a kisim ciangin ah Joseph khang pan a kisim lo in ah, Judah a hong lut ahi lo mate. In ah Judah, in ah Joseph pa vet lo hi tua maw. Ahi hangin ah Joseph pen, tua ama i Jacob i hun lai ama Jacob i suan le khak, Abraham suan le khakte a honkhia ding a Pasian in ah a special tak a tua a hun ding a, ka sanggamte aw, kimawhsak kei un, hihte khempeuh Topa in ah hong gelkholhsak, note kong hotkhiat theih nading a Topa in hong gelkholhsak hi a cih mah bangin ah mate, amah pen special khat hi cin tuate hih story in ah Joseph focus ahih manin ah Joseph i tu le tate pen Jacob in ah thupha pia. Tua in ah bang hiam cih leh a dangte thupha pia lo cihna hi lo. Maw, amah i focus Lai Siangtho i genna pen tua hi in ah a dangte pen bangci thupha pia lo hi cih pen om lo ding hi cih ka lungsim ah om pah e maw. Lungdam e. Sia Thum Mang nang gen se naw le. Nang bang dong kik dei ning. Mansak kei leh dong kik le lo ni maw. Man man lo bel thei khang in. Kei san dan, tel dan, ci ni maw, pom dan. Bang hanga Joseph tate gel thupha pia tuam hiam cih leh tu hi kim lai, tapa koih to. Tu hi nawn lo maw. Tapa koih. Tua cianga Jacob Israel mi a kisim ciang mate ama tate kisim in ah tu pana tapa a tu hi nawn lo maw. Ta. Tua ahih mana Pasian in tu nei lo, ta bek nei. In eite pen tu hong ci in ta hong ci in ah tate pen gam luah ding. Kei gen nop pen na tu pan ta koih to. Eite zong mate sila panin ah ta ai kei le mate ta hong koih Pasian hong itna ama gam luah dinga eite zong hong teelna ci ni maw. Tua dana kei lak dan ci ni. Lungdam e. I tel theina le a gam luah ding ahi man maw. Tuni-in ah, sangkah ni thum ni ci ni maw, Wednesday ni a pai ni-in ah Jacob a tapate thupha pia ci. Jacob a tapate thupha pia. Na hih i et tak ciangin ah bang kimu hiam cih leh tua a tapate thupha a piak i a gen nopna in ah bang focus hi a, Jacob ni nunung nite a ding ci-in ah Messiah hong pai nading thu a genna hi lai ah. Messiah. Tua Messiah pen a kua tungtawn a ci a? Judah. Tua Judah pen bang tawh kiciamteh hi a? Vumpinelkai tawh, mate, vumpinelkai tawh kiciamteh ci ni maw. Hi-in ah hih thupha a piak tak ciangin ah, Judah pen Jacob in ah a thupha piakna a sanggamte dang sangin ah bang ci a, na nasia zaw hi maw. Hihte i et tak ciangin ah Pasian in ah a sehsa dan khawng tawh kibang. Ahi hang Pasian in ah mihingte gamtatna tungtawn a theikhol maw, theikhol. Theikhol in ah tua thupha a pia ci ni-in ah hihte in ah bang hiam cih leh Messiah hong piang nading thu ahihna kimu maw. Pumpi lim puasak ci maw, ama vangliatna le a phat takcingpa hi ci. Judah sung panin ah kumpi David hong piang ding a, si lo zong hi lai a, tua in Shalom kiliamna zong omsak ding a, minam dangte in amaute zahtakna pia ding uh hi ci. Hih thute Messiah hong pai ding thute kawkin genkholhna ahi lam Jew mite in thei-in eite Khristiante in Jesu ahi lam muttel mahmah hi hang. Minam dangte in ama kiangah hong kikaikhawm ding hi. A cih pen zong Lai Siangtho sungah leitung leinuai-ah mi khempeuh in amah pahtawi-in khukdin ding uh cihna hi. Gammangtu lakah kumpipa ahi humpinelkai in Judah lim la dingin kituak mahmah hi. Judah pen David hong piang a, David tapa si loin Judah minam humpi hi a, ama vangliatna mai-ah minam khempeuh a kun ding hi ci. Tua man hih lai-ah Jacob in ah a thupha pia a cih tak ciangin ah bang gen nuam hiam cih leh tua Messiah thu maw, Messiah hong piang ding thu a gen nuam maw. Na, ni thum ni tua teng ci-in ah a dang gen den a om pak dia. Hih tawh kisai in ah. Om pak kei leh, Thursday ni a pai ni maw. Khapsa gam lametna ci maw. Piancil laibu kikhup, thukhupna ah bang lametna lian pen khat na mu thei hiam ci. Piancil lian 49:29 pan ah Piancil lian 50:21 sim in ci maw. A khatna ci khapsa gam le Israel mite ciah kik ding ci lametna ahi hi. Piancil laibu laikungpu Moses in Jacob le Joseph sihna kipanin khapsa gamah a phumna zong ciamteh hi ci. Hih lai-ah hih Piancil sungah khapsa gam lametna, hih a khupna mah lametna, khapsa gam lametna pen i hong gen hi. Hih in ah den ah i gensa mah bangin ah thupi mahmah maw, thupi mahmah bang hiam cih leh Jacob te in ah koi dinmun bang dinmun om mah ta se leh bangci khapsa gam lametna nungta uh, khuasa uh maw. A tu a tate kipan ah tua gamah teng ding ahihna thu kimu maw. Nihna bang uh hiam cih leh Pasian a hoih lo pen hoih a khelsak ci. Hih i et tak ciangin ah Joseph, Jacob hong sih khit tak ciangin ah Joseph sanggamte in ah kisuangna lianpi nei uh. Kisuangna lianpi nei uh bang. Joseph pen la zuak ahih ciang maw. In ah hih nung Sabbath ni in ah lesson ah om mate. Jacob sanggamte, Jacob unaute piangthakna ci mai ni. Tua dan lam ah bang hiam cih leh nidang in ah Jacob pen, Jacob tate in ah amau unau sungah kilem het lo. Joseph pen thah ding nangawn hong koih uh ci ni maw. Ahi hangin ah Benjamin pen sal a hong tang ding tak ciangin ah Judah bangci a hong kikham ta, phal nawn lo mate, phal nawn vet lo. Tua tak ciangin ah Benjamin pen Joseph kiangah hong tun tak ciangin ah bangci a, amah a dingin ah a zah nga bang, a zah tampi tang ki-aitawm piak ci ni, amau sanggamte pan ah. Nidang in ah Joseph pen a pa in ah puan hoih a silh tak ciang bang hia, a sanggamte in ah haza mahmah. Ahi hangin ah hih sanggamte, a sanggamte in ah tua tung tak ciang bang hia, haza nawn lo, hazatna lungsim nei nawn lo. A unau sungah kitotna om nawn lo. Nidang ah kithah loh dong ding ciang dong mi muhdahna a neihna uh bang hia, hong om nawn lo mate, tua dan om nawn lo. In ah hih i et tak ciangin ah Joseph i nuntak zia ah zong bangci a, kum 17 a phak lai in ah Egypt gam ah a tung. Tua in ah piangthak mahmah ta hi ci. Guai, kum 17 in ah i omna kiptak in ah i ding ngam hiam, i ding hiam, i tuk kei hiam? Joseph in ah thupha na mawk ngah het lo mate, Pasian a muang man a ngah hi, thupha hi maw. Tua in ah citak tenten mahmah in ah, tua mah bangin ah a pa hong sih khit ciang zong a sanggamte in ah Joseph in ah a lungsim hong kikhel in ah eite khawng phuba hong lak kha le cih lunghimawhna nei. Ahi hang bangci a, tua lungsim pen na nei nawn lo, na nei het lo mate, amau sungah na om lo hi. Hihte i et tak ciangin ah Pasian in ah bang hia, hoih lo pen hoih a khel thei ahihna thu, khel lamdang sang in ah lau kei un ci a gen mate, lau kei un gen. Tua ciangin ah tua Lai Siangtho sungah en lai leng bang hia, kiniamkhiatna kampau mahmah. Hi in ah Joseph i nuntak zia pen bangci a, Jesu lim la a kici mah bang a, kiniamkhiatna tawh, itna tawh, deihsakna tawh om ahih manin ah a sanggamte kiangah lau kei un. Tua dan nong bawl hangin ah kisuang kei un. Pasian geelna hi ci in ah na thum mahmah hi. Hih dan lungsim tuni in ah i puak ding kisam mate. I unau sungah, i lawmta sungah lungsim picingna i puak ding kisam ahihna thu kimu hi. Tua ciang a thumna bang hiam cih leh, a puksa mihing Pasian in honkhia ding cih lametna zong ahi hi. Joseph sihna tangthu in Joseph sihna sangin a thu zaipha mahmah hi. Joseph in ama guhteng phum ding vaikhak zaw lo a, Pasian in note kiangah hong hawh ngeingei ding ahih manin, tua hun ciang keima guhteng hih lai panin ah na puakhia ding uh hi, a cih mah bangin kum tampi khit ciang hih thupiakte mang takpi uh hi. A puksa mite honkhia ding, mata hih lametna. Tua tak ciangin ah tuni i nuntaknate ah hih lametna om kei leh bang khiatna nei ding? Pasian tungah lametna nei kei leng mihingte nuntakna an ne ding, tui dawn ding na si lel ding maw? Maw, hi na, hih lametna thumte na tuni na Joseph, Jacob te nuntakna na vom uh hi. Tuni na ei nuntakna hi leh hih innkuante i sung pan na phattuamna bangzah i la hiam? Tuni i lesson nan tua zah ci ni maw, tua ahih manin ah hih lesson sungah i gen khak loh, gen ding kisam i sak om leh zong pulaksakna hun khat neisak ni maw. Hun tam om lai manin ah. Gen na om leh. Tua pen dena i lesson khat ta zong. Hih zong dot huai mahmah khat maw. Bang hiam cih leh Abraham nangawn zong Canaan gam pan Egypt gam na pai sin hi maw. Tua dan na pai zel, na pai zel, na pai zel uh. Hih tawh kisai in ah dot nop om diam, a dawng nop om lai diam? Kuan dawng nuam na ua? Pasian zong a pai ding phal ci mate, dena mangmusak ci. Khat a maw Pasian na phal. Tua tak ciang hih bang ngaihsun leh amau tua khapsa gam ah pen a tu a ta minam khat ah om nai lo ahih manin ah, kei ngaihsutna maw, minam khat ah om nai lo ahih manin ah, Egypt gam ah pai phot hi ding na kei bang ngaihsun ing maw, minam khat. Bang hiam cih leh Abraham tungah a ciam minam picing minam khat suak ding ci. Tua minam khat cing nai lo ahih man hi ding na lamen. Tua ciang na, Pasian nong phal, tua ciang na Joseph dena gen na, a it mahmah, amah itna hang zong unau ah kitot lawh liang. Tua na piangsak, a it mahmah pa ahih manin ah tua kiang pai. Tua ciang na kial tung, ngilkial dangtak tung ahih manin ah zong a pai hi ding na lamen ing ei. A dang kuan dawng nuam na ua, dotna hoih mahmah khat hi. Kei ka lungsim ah suak tua dotna maw. Tua pen zong a lunglut thuai le kikumkum le a saupi ding hi na. Kanaan gam pen khapsa gam ci mai ni maw. Kanaan gam i cih ciang in ah hih leitunga Kanaan gam bek tham lo in ah amah i kawknop pen vantung suak ci mai ni. En, tua takah Abraham kiangah, tua Kanaan gam a pai dingah Pasian in ah kamciam in ah tua a paipih ci mai ni maw. Tua hi in ah tua lampi pen hiah Abraham, Isaac, Jacob khit ciang in ah ua, na na lut in ah Egypt pana a paikhiat uh te bang pen Kanaan gam zotna pen hong kilang zaw lai ci mai ni. En, tua sung panin ah Egypt ah bang hangin ah bang sese hiam cih pen a deihna bel thukpi tak om in cin, Abraham pen Pasian in ah amah meihal biakpiakna nei in ah, mate, meihal biakpiakna nei in ah, tua hun laitaka meihal biakpiakna pen, tu hun le tuma Jesu hong pai ma deuh a te bang lo in ah, bang ci hiam cih leh Abraham in ah biakpiakna neih ciangin ah suangtum 12 la in ah tua khit teh gan go in ah tua a gan pen a lai pan phel in ah tua pen suangtum tungah kikoih a tua biakpiakna nei in ah tua a thungetna tawh aman ngak in ah van pan ah mei hong kia tautau ci mawk ahi ve maw. Tua in ah a vek in ah a thungetna sanna tungtawn in ah tua hong kua hong kang in ah khatvei a tua a bawl pen na na lusuksan ci ahi ve mate. Ahi na, na na lusuksan in ah, tua vasa khat in ah hong ne, vasa in ah hong nek ciang Abraham aw tho in, nang hih lawmlawm ngak zo lo na hiam ci in ah Abraham zong hong khanglo vat a. Tua khit ciangin ah hih na na lusuk manin ah na suan na khakte mi gamdangah kum 400 om ding hi ci mate. A tua pen hong tangtung suksuk in ah Abraham i khelhna a zong kigen thei ahi hangin ah thu um mite i kisap i tuah ding tua i phutkhakna tungtawn ah i picinna lak tohtohna ci mai ni. Hih leitung Kanaan gamzuana i khualzinna haksatna teng phuto a i picin toh nading zong ai diam. Tua pen Egypt gama a lutna a bulpi ci mai ni, Lai Siangtho a i muh khat hi ci hong gen nuam ing ei. Lungdam ei, hoih mahmah ei. A dang gen nuam om lai dia? Siaukuppi bang cia hoih na sa hia, na lungsim ah bang hia? Lungdam ei, naupang teng tung ta i ciang na tua ia ci ni maw. Tuni a i zak, i kikup, Topa i thute a zak a mi kimkhat nading na kha lam a kilamthak nai ning biak Pasian thupha piaksak ta hen. Lungdam ei. Lesson kician tak le kitel tak a makaih Sia Cin Ngaih tung le sangnaupangte makaihsak Sia Siamahte tungah lungdam hang. Tuna sangnaupangte tung panin ah kamngah genna le Pasian min phatna ngai hi ni. Kamgah genna le Pasian min phatna hong neisak Sabbath School naupangte tungah lungdam mahmah hang. Tu-in ah maihun sehna hong zasak suak pah zo ning. Maihun ah tu bangin ah Sabbath School i zat kik thei a le chairman hong sepsak dingin ah Lia Cingcing, tua khit ciangin ah phatna la hong saksak dingin ah Liang Ngaihpi, tua khit ciangin ah lesson hong makaihsak ding Sia Thu Mung, tua teng hi ding hi. Tu-in ah birthday neite pahtawina pia nuam ahih manin ah hih quarter nihna birthday nei April, May, June birthday neite hih gual ah hong tu phei le maw? Hih gual tengah, a mailam tengah birthday te pahtawina pia nuam hi ca. Tua khit ciang den ciangin ah kamgah genna zong om ding manin ah hih birthday hun man khit ciangin ah kamgah genna hun kihong ding hi. Ai le, mun nong la khin nai uh hia? A kita thei ding bangin ah mate hih a lai tengah mun nong la un la. Mi a dim le la a pa lo ten tutna hong nana otsak un maw? I lim khit ta leh birthday bawlna hun tomno zang ni in ah. Hih birthday bawlna hun sungah pen sumpi donna, birthday sumpi donna hong neihsak ding in ah Lian Iang No in neihsak hen la. Tua kawmkawm in ah nungakte in ah Siamah Zo Ngek tawh pakpiakna hong neihsak ding in ah, tua hun sung in ah birthday lasakna Siamah Cing Boihte tung pan ngai hi ni. Tua teng a ban in ah a zomto hi pah ni. Music te hehpihna tawh. nu sung pan ka piankhiat a kipan tuni dong thupha hong pia Pasian kong phat hi. Na hoihna le nong itnate nong lakah leivui panin na maipha mu ding nong lamto hi. Birthday ah hong kha Jehovah Shammah, na min phatin zailan hong awi ning e. Ka nunlui lenmual kalsan un nop hunte, ni bang nong awi lohna a omte hong maisak aw. Na hoihna le nong itnate nong lakah leivui panin na maipha mu ding nong lamto hi. Birthday ah hong kha Jehovah Shammah, na min phatin zailan hong awi ning e. Ka ma ciang suan ding Topa nong gelsak aw. Nang deihna awina nang sung na lampi ah na hoihna le nong itnate nong lakah leivui panin na maipha mu ding nong lamto hi. Birthday ah hong kha Jehovah Shammah, na min phatin zailan hong awi ning e. Tunu sung pan ka piankhiat a kipan tuni dong thupha hong pia Pasian kong phat hi. Na hoihna le nong itnate nong lakah leivui panin na maipha mu ding nong lamto hi. Birthday ah hong kha Jehovah Shammah, na min phatin zailan hong awi ning e. Ka nunlui lenmual kalsan un nop hunte, ni bang nong awi lohna a omte hong maisak aw. Na hoihna le nong itnate nong lakah leivui panin na maipha mu ding nong lamto hi. Birthday ah hong kha Jehovah Shammah, na min phatin zailan hong awi ning e. Ka ma ciang suan ding Topa nong gelsak aw. Nang deihna awina nang sung na lampi ah na hoihna le nong itnate nong lakah ding, zailan hong awi ning e. Birthday Day khempeuh Topa'n thupha hong pia kimciat ta hen. Kum khat khit kum khat hong kem in ah, i suah nite cidam hong dawnsak i biak Pasian in minthanna khempeuh tang ta hen. Tu-in ah a ban in ah, thugenna tomno siapa in ah hong makaih ding in ah, tua a man khit tak ciangin ah thungetsakna tawh zom suak in ah hih i birthday program a man i sak hi ni. Happy Sabbath. Happy birthday. Happy birthdays. Hai le lungdam hang e, tuni in ah Topa hoihna hong in ah 2022 quarter nihna, maw, quarter nihna birthday hun nuam tak kibawl a, tua takah birthday talk nong piak theih man un ah, tuni in ah Topa tung le pawlpi mite tungah, Sabbath School makaite tungah a thakin ah lungdam thu hong ko ing. 2019 kum in ah kibawl a mate, tua khit ciangin ah 20 kum, 21 bang a kibawl nawn lo, kum nih bang a kipelh siuseu, tu kum in ah hih bangin ah hun nuam hun pha kilawm kingah kik ahih man un ah lungdam peuhmah hang. Tuni in ah birthday pen i cih mah bangin ah a tuam a bawl zong haksa mahmah, i tate i bawlsak le khuahun zui in ah kibawlsak cih dan hi in ah. Himah le hih kha thum sungin ah birthday a nei teng hih bangin ah lungdampihna hun phate tuni in ah Topa in hong pia a. Birthday pen thupi mahmah a, himah le mi tampi takin ah zangkhial zel hi maw. Leitung nopsakna ahi zongin ah, lawm le gual ahi zongin ah, guih theih kham theih ahi zongin ah, tuate tawh zangin ah mite lampial himah le tuni in ah eite in ah Pasian itna huang sung a diakdiak in ah ama biakinn sungah zang thei i hih man un ah lungdam hang. Tuni in ah Lai Siangtho ka sim nop in ah bang hiam cih leh Late 37 a neu 4-na. Late 37 a neu 4-na. Tua takah bang ci hiam cih leh, Topa sungah lungkim in, amah in na deihna hong pia ding hi. Topa sungah lungkim in, amah in na deihna hong pia ding hi. Manglai in a ci leh, delight yourself in the Lord, so that He will give you your heart desire. Na lunggulhnate Topa in hong pia ding hi. Kai le, tua Lai Siangtho tuni in ah April, May, June ah suak teng hong pai nuam a. Topa sungah i lungkim ciangin ah Pasian in ah i lunggulhnate, i lungsim a i lunggulhnate hong pia hi cih tuni in ah a thakin ah phawk ding hi hang. Topa sungah lungkimna i cih pen, lai a sungah bang om hiam cih leh delight ci ve mate. Delight i cih ciangin ah lungdam, lungkim bek tham lo lungdam in, Topa sungah lungdam in a ci ve maw. Ci in ah Topa sungah lungdam in. Kai le ute naute, i tut kawm in ah lungdam theih nadingin ah bang kisai mawk a hiam kik? Bang ka ngahna lah om lo a mate, ahi zongin ah kuaman sum lah hong pia lo a, kei ka tua ci a bang lungdam nadingin ah a thu bang om peuhmah hiam cih zong i lungsim ah om kha ding e maw. Guai, mipilte in ah bang ci hiam cih leh, mi khat in ah gam zapi deih a, ahi hang a kisap taktak pen pi guk pi thum hi ci e maw. Ahi na, mi khat in ah mehkuang tampi tak le an deih a, ahi hangin ah ama i kisap taktak, a nek zawh taktak pen an kuang khat hi lel dih ding hi mate. I nuntakna ah puan tampi i deih a, ahi hangin ah tua puan sangin ah a kisam zaw bang hiam cih leh, i taksa lum nading, puan i deihna in ah bang hiam cih leh, i zumna, i zumhuainate sel nading le khuavot pan a hong dal ding tua hi mawk hi maw. Etlawm nading le fashion ding ahi zongin a tuamtuamte pen a bonus hi ta hi. i Pasian in a bonus sangin a kisam thei hong pia masa a, tuate i ngaihsut kei a leh Pasian tungah kilungkim in a kilungdam ngei lo ding hi. Tuni in a ute naute, i nek khawm i nei a, i silh i ten khawm i nei a, i inn ngak nading, i inn luah ding, i innte ahi zongin a hong lemsak i biak Pasian hi a, bek tham lo in a cidamna hong pia i biak Pasian hi. Halleluiah. Tua manin a tua lungsim tawh Pasian tungah na lungkim nak leh Pasian in a na lungsim a na lunggulhnate hong pia ding hi ci. A lungdam siamte in maw, a lungdam siam Topa tungah halleluiah ci a, a lungdam siamte in Topa tua hong pia in, Topa tua, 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 tua ci lo hi ei mate. Ai dia. A huaihamte, lungdamna tang a thei lote in hi Topa kiangah tampi tak a gente maw. Himahleh Topa sungah a lungkimte in a, Topa aw, cidamna nong piak manin a lungdam ing ei. Topa aw, silh le ten nong piak manin a lungdam ing ei. Topa aw, tuate, tuate hangin a lungdam ing ei, a cite, tua a lungdamna tungtawn a a lungsim a lunggulhnate Topa in pia hi. A telsiam in a Topa in thupha piaksak ta hen. A lungdam theite i lunggulhna in bang hiam? Khat veivei ciangin a i lunggulhna tampi tak bang uh hiam cih leh, sum le pai hau nuam mah ni maw, cidam nuam mah ni, i UN vai ahi zongin a zangsak nuam mah ni, leitung nopsakna tuamtuam ahi zongin a tuate ngah nuam mah ni. Nisimin a Facebook pan a mate, i paina mun nuam nono i ngahte, My Day ahi zongin a, Facebook ahi zongin lungdam ko in a ten nuam den mah ni mate. Tuhun ciangin a tua zong khit ni mahmah mawk e maw. Ahi hangin a Topa tunga lungdamte in a a lunggulhna uh pen hong tuang hi ci. Guai, tu laitakin a kei bang mi khat in a mawtaw bang hong pia ziau ding hi leh, tu laitak a ka khasum tawh ka ngaihsutsut a, a maintenance ding, a zat nading, a puah nading sum pen kei ka lungkham zaw hi mate. Ka cih nopna bang hiam cih leh, tua sangin a a kisam zaw tam a, tua pen kei a dingin a kisam nai lo a, pawlpi inn pen kivak kawikawi thei a, tua pen pawlpi panin a sawm a khatte a kisam bangin a zangin a tua teng tawh pai thei ka hih teh a ken ka lunggulhna tam het lo hi. Topa in a ka kisapna teng pawlpi tung panin a hong pia in a tua teng tawh na sem thei. I lunggulhnate pen mate, hauhna tuamtuam zong om kha mah inteh, ahi hangin a Topa aw, tuate khempeuh sangin a tuate khempeuh hong pia leteh. Solomon bang ci, hong hausak lua leteh nang kong mangngilh ding a ci. Hong gentheisak lua leteh bang ci, mi na ka gu kha zanzan ding hi ci mawk hi. Tua hi teh a, i hihna mun tua laitakin, tu laitakin a i hau lua kei a, i genthei kei hi. Tua in a Topa tungah lungdam ko a, i lungsim a i deihnate Topa in hong piak nadingin a Topa tungah lungdam ko photphot ni. Tua khit ciangin a Pasian in a i lunggulhnate hong puahpha toto ding a, thu um lo mite i lunggulh le Khristian khat Pasian tungah ki-apte i lunggulh pen kibang lo ding hi, heart desire pen mate. Tua manin a Topa tungah lungdam masa photphot ni. Tua hi leh Topa kiang panin a i lunggulhnate hong tung ding hi cih tuni in a hong hanthawn nuam ing. I nuntakna ka gen nop point pi pen in a bang hiam cih leh, Topa tungah lungdam ko ni mate, lungdam ko siam ni. Tua khit ciangin a tua na lungdam nading hong kibehlap laplap ding a, na lunggulhnate zong Topa in a hong pia toto ding hi ci hong gen nuam ing. Topa in a za ngai tate khat ciat thupha hong piaksak ta hen. Thungetna nei ning ei le. A siangtho vanglian ka biak ka Topa, lungdam ung ei. Tuni nangmah Sabbath ni in a Topa, April, May kha, June kha sunga birthday nei teng na tanote tuni in a amau a ding a hanthotna kicing lo tak mai ka nei uh hi. Himahleh Topa Pasian, tuni in a birthday nei na tanote khat ciat nangmah sungah Topa lungkimna le lungdamna a ngah theih nadingin a Topa, na thuphate simsiamnate hi zongin a Topa, nangmah hoihnate Topa, etcik kik siamnate Topa na tanote tung mahmah na man a thakin hong piaksak ta in. Cidamnate kote lei thei hi lo Topa, nangmah i kiang pan hong pai letsong hi ei Topa. Ka nek ka dawn dingte uh Topa, ka sep thaman hang hi lo Topa Pasian, nangmah i thupha hi. Ka om nadingte zongin a Topa, mi gamah ka belh uh a Topa Pasian aw, tawldam taka ka om theih, khamuang taka ka om theihna bek uh zong Topa, nangmah hang ahihnate a thakin a na thupha nong ompihnate sinsian lung ngaihsun kik siam in ah Topa, mailam hun ah Topa Pasian, ka lungsim ua ka lunggulhnate uh zong lungdam kohna tawh Topa Pasian nangman hong dimsak in. Tukum sung mahmah in ah Topa Pasian aw, hih na tanote nangman thupha pia, thuphate simsiam a, Topa kum sim a birthday-te lungdam a ko siam in ah na tanote khat ciat nangman nong ompih a, na thuphate tawh Topa nong tuamtenna Jesu min tawh lungdam ko kawm na hehpihna kong ngen uh hi Topa Pasian. Amen. Hanthotna tomno neisak siapa tungah lungdam mahmah hang. Tu-in ah lesson kam ngah cihna hun hi ding a, lesson kam ngah pen sangnaupangte zong Manglai a ci ding ahih manin ah, Manglai a a ngah tengin ci masa in ah, tua khit ciang Zolai a ci dingte in ah a banpan in ah zong un cih hong theisak pahpah ing. Tu-in ah kam ngah cihna hun hisak ni. Sabbath thak, quarter thakte Topa in tuni hong musak kik thei ta hi. Ahih manin ah tuni hun hoih hun nuam hong musak a, hih bang biakpiakna hong neihsak i biak Pasian min phat masa hang. Topa min tua tawh thang semsem ta hen. Tu-in ah hun kisapna in Topa in siangtho sungah hi ci i lutpi mansak khawm ni. Topa a inn siangtho sungah om hi. Topa a inn siangtho sungah om hi. Dai dide-in om ta un. Dai dide-in om ta un, a mai-ah. Dai dide-in om ta un, a mai-ah. Amen. Pa tung minthanna uh hen ci, Pa minthanna ding na sa khawm ni. Pa tung minthanna uh hen, Tapa tung le Kha Siangtho tung a zong, ciancin lai le tuhun bangin a tawntungin hih leitung om den hi. Amen. Amen. Pray. Father in heaven, we thank you for the opportunity to worship you one more time. We thank you, Lord, that you have enabled us to come to your house of worship. We come before your throne of grace, dear Lord, with an expectation that you shall bless us today. And so with this, dear Father God, we praise you and we worship you. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Happy Sabbath and happy birthday. Kal khat sung tawntung i sep i bawlnate ah, te panin ah, Topa in thupha hong pia in amah i muh ngeina i helh loh ama Sabbath nite nuamtak hong dawnsak thei bek tham lo hong zangsak thei ahih manin ah i biak Pasian tungah lungdam ko phapha hang. Tu-in ah hun dangdangte i pai ma-in ah thu kong honna Lai Siangtho mun simna khat hong nei ning. Jeremiah lian 29 a neu 13. Note in kei nong zong ding uh a, na lungsim khempeuh uh tawh nong zon uh ciangin nong mu ding uh hi. I simkhiat Pasian kammal tungtawnin ah amah i lungsim khempeuh tawh zong mimal kim Topa'n thupha hong hisak ta hen. Tu-in ah patna la ding ZBC 500, lamakaite le music tumten na en un la, hun paizia ding tawmkhat hong gen suk ning in ah, hun uk pen keimah hi pah in ah, lamakai ding Pa Mung piano hong tumsak dingin ah Tang Mangpi, Khukdin thungen hong makaih dingin ah Pastor Daniel Mung, sumpi hanthawt pen Upa Cin Pu, hih lai mun ah bel Pa Tuangpi kici in ah hong om thei lo hi inteh. Sumpi don ma, sumpi hanthotna hong pai ma-in ah, Lia Nel Nu le a lawmte Topa min phatna. Tua ciangin ah sumpi don sungin ah Pasian min phatna mah Lia Cing Nu, sumpi apna Pa Cin Pu mah. Tua khit ciangin ah hun nei ding pen Miss Noni Mafabon maw. Nungkum lam zong pai lai-in ah keimah tawh kituak kha in ah ko gel mah. Hong kibang khem dan hi nung in ah Topa i seh dan hi cin ah. Tua ciangin ah tawpna la ding cih dan pian in ah pai in cin ah. Tua teng hi in cin ah banban den ciang samto kik ni in ah tu-in ah masa in ah, patna la sakna hisak ni in ah, Khukdin thungen hong makaihsak dingin ah Pastor Daniel Mung cih dan pai ni. Sabbath mangngilh kei un cih Topa min phatna i din lamin nei khawm ni. Sabbath mangngilh kei un, Topa thupha piaksa, a nuam a pham bel ni, ni sagih kal sungah, ginna man tawh dam hong pia, lunglawmna hong gen hi. Vantung melhoihna pha tawh a vang hong tangsuk hi. Dawn ni, dawn ni, dawn den den ni, thupha Sabbath ni. Dawn ni, dawn ni, dawn den den ni, thupha Sabbath ni. Sabbath siangtho sak un, bia un Topa tuni. A nungzuite kiangah ci, hinna lampi ka hi. Hih leitungah hong kiniam, a ding a zui leng, nuntakna tui hong pia ding, a tawntung a luang e. Dawn ni, dawn ni, dawn den den ni, thupha Sabbath ni. Dawn ni, dawn ni, dawn den den ni, thupha Sabbath ni. A nuam a siangtho ni, zang ni a hun manpha, Topa bel Jesu tungah sak ni lungdam a la. Migil hong i Tonpa aw, nangma na pha bel hi. Mi teng lungah teng dingin a thuciamna pha hi. Dawn ni, dawn ni, dawn den den ni, thupha Sabbath ni. Dawn ni, dawn ni, dawn den den ni, thupha Sabbath ni. A hi ka khuk ding thuanna nei khawm ni. Thungen ni. A siangtho, a siangtho, a siangtho ci-a vanmite phatcim loh, lei le van bawl a it mahmah ko mihingte hong bawl ka Pasian, tuni na Sabbath ni piansak ni phawkna, tatkhiatna phawkna ah Topa Pasian nangman na bawl Sabbath ni-in ah ko na tanote ahi theiteng hong kikhawm hi ung. Topa, kong paipih uh ka mawh ka khelhnate hong maisak in. Tuni-in ah Topa Pasian, ka hihna bangbang un ah nangman hong sang a, ka hunte uh Topa Pasian, nangmah adingin ah tuni bup hong kipia hi ung. Na minthanna in ah na tanote khat ciat nangman hong zat nang kong ngen uh hi. Tu laitakin ah Topa, nangmah mai-ah thum in ah kong din laitak un ah ka lungsim vuah van gikte om in ah Topa, kote dam in ah hun nuamsa takin ah om hi mah le ung. Ka pianna Zogam, Kawlgam ah ka u ka naute gal le sa kihta in Topa Pasian, nek le dawnte haksa in ah Topa Pasian om hi. Nangman Topa Pasian amaute tawh omkhawmpih in Topa, ka Kawlgam hong damsak kik in, nangman thupha hong piaksak in, nangman hong kepsak in, nangman hong makaihsak in. Topa Pasian, hihte bek tham lo in ah tuni in ah ko galtaite nangman nong taisan lo ah, a diakdiak in ah Malaysia a Zomi galtaite nangman thupha hong pia in ah, kumpi hoihte Topa Pasian aw nangman nong pia a, UN lam pan ahi zongin ah Topa nasem a tuamtuamte tungtawn in ah Topa nangman thupha lianpi nong piak man ah lungdam ung. Malaysia kumpi thupha hong piaksak ta in. UN nasem Topa sia siamahte khempeuh zong Topa nangman thupha hong piaksak ta in. Amaute tungtawn in ah gam thumnate ka tun theihna un ah na Kha Siangtho in ompih a Topa nangman thupha nong piak nang leh, o Topa Pasian, nangmah hoihna nong mutosak zel a, hih Malaysia ka om sung lamkal lak hi mah leh Topa tawldam in ah gal le sa leh Topa migilo damiah, o thusia lasiate om hot lo in ah suakta takin nangmah biakpiakna ka neih theihna un ah nangman thupha hong piaksak in. Topa Pasian, ka pawlpi sung vuah nangman thupha hong pia in ah, cidamnate Topa nong pia a, tu laitakin ah Topa Pasian aw, thupha nam khat ahi naupai Topa Pasian aw, suah ding ngak na tanote ka phawk uh hi. Tuate lak panin ah Topa, Nu San Lek ahi zong, Nu Kang Nu, Nu Cingpi, Nu Khawm Nu, Nu Manpi, Nu Huai Lek, Nu Cing Sawmte Topa Pasian aw, ka phawk uh hi. Topa nangmah Kha Siangtho in ompih in, amaute le Topa a dang hong kigen lo ahi zongin ah Topa Pasian aw, om ding hi. Nangman thupha hong piaksak in, zato ah ki-at kikhei kul het lo in ah cidam takah a suak theih nang uh leh sum le paite zong Topa kote neih zah val a Topa liau lawhte om het lo in ah Jehovah Jireh nate Topa Pasian aw, a thakin ah hong kilangsak in, cidam takin ah Topa Pasian nangma hoihnate mu a, Topa Pasian aw, nangman, o Topa, lungdam taka a vai khempeuh uh a ompih a, UN card ngah nai lote zong Topa ngah lawh a, na thuphate Topa Pasian aw, a san nang nangma khut sungah kong ap hi. Topa Pasian aw, tu laitakin ah dam lo ahi Siamah Lian Vung, Nu Thian Nem, Nu Cing Khan Lun, Nu Ning Hau Niang, Nu Hau Nu, Pa Thang Khan Lal, Tang Sangpi, Pi Engi ahi zong, Nu Khan Cing le Topa Pasian aw, natna hanga Topa hong kikhawm zo lo na tanote zong om ding hi. Topa Pasian aw, a min lo kim zo lo ding hi ung Topa, nangman thupha hong piaksak in, Sabbath nopna le Sabbath damnate Topa na tanote tung mahmah nangman hong piaksak a, na hoihna tawh Topa Pasian nong tuam nang le Topa Pasian, tuni nangman Topa Pasian aw, a natna tuamtuamte damna a pia thei, o Topa Pasian aw, Jehovah Rapha amaute tungah Topa a lamdang damnate hong piaksak ta in. Topa Pasian aw, thong sungah om ahi Tang Thang Kap Tuang, Tang Lian Deih Thuan, Tang Pau Gui Mang, Tang Piang Suan Lang, ahi zongin ah a omna ka theih nai loh Tang Lian Ngaih Khual, Topa Pasian aw, hih na tanote nangman ompih in, a omna ciat vuah nangman kem a, mat le hen a tuakte thong sungah Topa lungsim suahtaknate, nangmah phawknate le Topa a sawt lo in ah taksa suahtakna lamdangte Topa Pasian nangman hong piaksak ta in. Topa lungdam ung ei, tuni nang pai na tanote le huih lak panin ah Topa Pasian aw, Topa lai hong ngai na tanote nangman thupha hong piaksak a, tuni in ah ka sianu Topa Nu Ni Mafabune i Topa Pasian aw, hong thugen ding, o Topa Pasian nangman sathau hong nilhsak in ah, na tanote ka kuan lamsang in ah ciah lamah Topa man nei zaw le lungdam takah inn lam ka zot theih nang nangman thupha nong piak a, ka hunte uh a bul le a tawp dong Topa nangman nong gualzawhpih nang Jesu min tawh lungdam ko kawm na hehpihna kong ngen hi Topa Pasian. Amen. Kote hong thum nang, hong ngai in Topa, ko lam hong ngai in la, hong pian lungnopna. Amen. A huam thunget, khukdin thunget makaihsak Pastor Daniel Mung tungah lungdam mahmah hang. Tu-in ah hun dangte i pai zop kik ma-in ah maithak muakna i om khat zom ni-in ah, maithak kikhawm cil khawng i om khat a maw? Om tuak mel khang mate. I om kia leh maban zom ni-in ah, sumpi hanthotna i pai ma-in ah Lianel nute ding hi-in ah, tua ma-in ah kong gen nop pakhat, zingsang kong pai biakinn kong lut to ma deuh hi a, Palm inn nuai a Sente khat in hong sam in ah, no biakinn kikhawm ding mawng ci-in ah, he ci-in pai to ve. Ka vante uh biakinn a na zat theih khak uh om lecin, sawngbok nih cih dan le sabuai lon tutphah 30 cih dan pen hong en tosak in, keyboard zong om in, hia Pa Kim Neu tawh ka va pai to uh hi ven. Na deih uh le na pastor te na zasak un la, din ciang nitak lam na kikhop tuahte hong en leu cin cin. A khawn khawng hong piak ding uh in tua zong. Hia Setvan Lamsai Mangpite khawng in, den ciang man khawng kong zaih lian lo hi in, den ciang na lak ni un, den tua thu hoih khat hong pulak pak i ngei le. Tu-in ah sumpi hanthotna i pai nadingin ah Pasian min phatna Daniel nute sam pah ni leh. Happy Sabbath. Hong pia veve ning a cih tawh Pasian min phatna hong nei nung. Leitung mihing i hih mah bangin i nuntakna sungah nopsak hun le dah hun tawh kihel hi. Tua bek tham lo in ah ei pen Pasian mi i hihna tawh nop i sak mahmah hun ahi zongin ah haksat i sak mahmah hun ciang nangawn in Pasian tungah lungdam thu a ko theih dingin ah mimal kimciat hih la tawh tha la khawm ni. Launa ka thanemna hong gen ciang, nang lo ka ko ding ken nei kei. Zumna ka mawhnate hong gen ciang, nang lo ka bel ding dang om kei. Launa ka thanemna hong gen ciang, nang lo ka ko ding ken nei kei. Zumna ka mawhnate hong gen ciang, nang lo ka bel ding dang om kei. Hong phat veve ning, khuamial in hong tuamcip zong. Hong pia veve ning, ka gelna hong piang kei zong. Hong zuan veve ning, dahna huihpi in hong nawk zong. Bangbang hong piang zong, nang hong pia veve ning. Ka tel zawh loh thu le la om zong, Jesu, nang kong muang veve ding. A piangna khempeuhte sung pan lungdam kong ko ding uh veve ing. A piangna khempeuhte sung pan lungdam kong ko ding uh veve ing. Hong phat veve ning, khuamial in hong tuamcip zong. Hong pia veve ning, ka gelna bang piang kei zong. Hong zuan veve ning, dahna huihpi in hong nawk zong. Bangbang hong piang zong, nang hong pia veve ning. Hong phat veve ning, khuamial in hong tuamcip zong. Hong pia veve ning, ka gelna bang piang kei zong. Hong zuan veve ning, dahna huihpi in hong nawk zong. Bangbang hong piang zong, nang hong pia veve ning. Lungdam ei leh. Lianel nu le a lawm. Mailamah Pasian min a phat zo siamsiam biak Pasian thupha hong piaksak ta hen. Tu-in ah sumpi hanthotna Pa Cin Pu hi-in ah, tua khit ciangin ah, a man ciangin ah sumpi hong kaikhopsak ding in ah, zahtakna tawh Pa Kim Neu Dimdim pa le Thangthang pa, Pa Piang Cial ni-in ah, sumpi don sung inah Lia Cing Nu cih dan inah a banban amah hong zomto ding hi. Tu inah Pathian a sam ni. Happy Sabbath. Lungdam mahmah hang e, Topa'n thupha hong pia inah tuni, a hi thei teng Topa'n kaikhawm cidamna hong pia ahih man lungdam ko masa hang. Tuni in zong kinginkholhna om man ta kei mah leh zong, note mai le Pasian mai a sumpi hatthot theihna hun pha ngah ka hih manin Topa tungah lungdam ing. Tuni in a sumpi hatthotna pen hun sau zang kei ni, Lai Siangtho mun khat kong teel mun hong sim ning. I za ngeisa, i simsa mah hi, sim kik kik ni. Malakhi a lian 3, a neu 6 pan 10 hong sim ning. Kei Topa ka hi a, lungsim a khel lo mi ka hi hi. No Jakob suan le khakte aw, a sia cimit na hi nai kei uh hi. Na pu na pate uh mah bangin ka thukham panin note na paikhia uh a, ka thukhamte na zui kei uh hi. Ahi zongin keima lamah hong kihei kik un, kei zong note lamah kong kihei ding hi. Ahi zongin note in, nangma lamah hong bangci kihei ding ka hi uh hiam, na ci uh hi. Keimah in note kong dotnop thu pen, mi khatpeuh in Pasian na guksak ding kilawm ahi hiam? Kilawm lo hi napi-in note in nong guksak uh hi. Ahi zongin note in, bang hong guksak ka hi uh hiam, na ci uh hi. Sawma khat piakna le biakpiaknate ah nong guksak uh hi. Na minam bupun keima neihsa hong guksak na hih manun note khempeuh tungah samsiatna hong tung hi. Ka biakinn ah an a om theih nadingin sawma khat a kimin nong paipih un. Kei hong zet un, vantung kongkhakte hongin note adingin na hoih tampi kong piakna na mu ding uh hi. I simkhiat Topa kammal tungtawnin eite tanciat ding, Topa in thupha hong piaksak ta hen. I Lai Siangtho simna sungah, sawma khat piak lohna pen Pasian kiang pan lampialna in na ngen hi. Topa Pasian mahmah in Jakob suan le khakte kiangah, note pen a sia cipmit ding na hi nai kei uh hi, ci. Bang hiam cih leh sawma khat pia nawn lo in ah Pasian kiang pan lam a pial tak ciangin ah, lam i pial tak ciangin a sia cipmit, Pasian in a sia cipmit hong ci hi mate. Pasian tawh, Pasian kiang pan lampial ci ahi ve, sawma khat piak lohna zong maw. Tua hi ciangah no Jakob suan le khakte a sia cipmit ding na hi nai kei uh. Na lampialna uh pan hong kileh kik un, ci ahi ve. Tua nangawn pen a lampial lam kithei lo in ah, bangci kileh kik ding ka hi uh hiam ci-in nong dong uh hi ci mate. Mi khat pen Pasian neihsa guksak ding kilawm hiam ci a dot ciangin ah, a guksak uh thei lo leuleu. A bang uh guksak ka hi uh hiam ci-in sawma khat nong guksak uh hi ci mate. Tua hi ciangah Pasian in, Jakob suan le khakte in sawma khat a piak nawn loh tak ciangin ah Pasian kiang pan lampial a sia cipmit ding kim lai pen theisak in ah mate, sawma khat nong guksak uh hi ci. Tua hi ciangin ah Topa Pasian in thupha hong pia, cidamna hong pia, sum le paite hong musak a maw, tua hong piak khempeuh sung pan ama sungah cihtakna mate i lah theih nadingin ah, ama thu i man theih nadingin ah sawm hong piaksa khempeuh sawma khat bekbek hong ngen kik, tua pen i Pasian tawh i kizopna, tua pia kei mawk leng mate Pasian kiang pan a lampial a sia cipmit ding hi mawk hi hang. Hi Topa mahmah in tua hih Lai Siangtho mun mate, pan hong phawk kiksak hi. Tua hi ciangin ah, kei a kipan mate, tua a mangngilh Pasian kiang pan a lampial sawma khat a guksak kha i om leh kiphawk kik in ah sawma khat a kimin paipih ni ci-in tua teng tawh ken hanthawn ning, ka lungdam. thupha khempeuh hong pia Pasian, phat lum leitung mi khempeuh aw, phat un vantung mi hon ding zong, phat un taktak le Kha Siangtho. Topa Pasian, tuni nangmah biakpiakna pia dingin kong pai uh ciangin Topa, ka pum nguak uh nong paisak loin Topa nong piaksa thupha sum le paite sung pan nangma dingin ka phalzah ciat uh sawm a khat ahi zong, lungdam sumpite ahi zong Topa, sum tawmnote kong paipih uh hi. Hih sumte Topa nangman thupha hong piaksak in. A khia mimal khat ciat zong Topa nangman thupha hong piaksak in. A kikepnate ah Topa, nguta patau kang mei ngulu, buluhte tawh kipelh in ah Topa, nangma deihna bangah nong zatsak ding utin ka Topa Jesu min suang na khut kua muanhuai suak khat vei kong ap kik, kong sang kong biak Topa Pasian aw. Amen. Nisa lam tawh kisai hong makaihsak upapa, i upapa Pa Cin hi ta leh, Pasian min phatna hong neihsak Lia Cing Nu hi ta leh, hong kaihkhopsak Pa Kim Neu le Pa Piang hi ta leh, vekpi ama gam a dia kihel khempeuh Topa in ah thupha a zah sawm thum, a zah sawm guk, a zah 100 dong in ah hong piasuk ta hen. Tu in ah, kha lamah lah i lawm, ka pum taksa lamah kia ding bang nih vei nai ta in ah ka lawm ci-in ah Miss Noni, no sap mahmah leng. Miss Noni i thubulphuh le Lai Siangtho a simna hong nei ning. A thubulphuh pen hi leh, Mang hiah hong kisuak pen ci-in ah Mang lai in hi leh, "The only difference make all the difference" ci-in ah, ei lam, ei lai in ci leng, kilamdanna khat bek in a vekpi kilamdangsak, kilamdanna khat bek in hi suak lo deuh mah ta. Kilamdanna khat bek in a vekpi in ah kilamdangsak cih thulu tawh, hanthotna hong nei ding ahih manin ah, tua mah, i sap mah in ah khangnote na kiging un la, Lai Siangtho thubulphuh simna hong nei leuleu ning. Koi ah kimu thei hiam cih leh, Mate a lian 7 a neu 3. Mate a lian 7 a neu 3. Bang hangin na lawmte mit sunga ninthem tang muhsak thei napi-in nangma mit sunga singluang tang phawk thei lo na hi hiam? Singluang tang mah. Khat veng sim pha lai ning. Bang hangin na lawmte mit sunga ninthem tang muhsak thei napi-in nangma mit sunga singluang tang phawk thei lo na hi hiam? I simkhiat ama i kammal a tel kim ciat in ah Topa'n thupha hong pia kim ciat ta hen. Tu in ah Pasian min phatna khangnote khit ciang ah, Miss Noni le siapa, Pastor Kam Let Ding pa, amaute a sam suak hi pah ni. Jesu hong pai baih ding cih siamtawp in ah sakhawm ding hi hang. Solfa a man thei penpen in maw, en kawmin sa ding hi hang. Mailam ah zong Sabbath ni biakinn tung baih in la lemkhawm ni cih Jesu min tawh kizawn hang ei. Happy Sabbath, church. Happy Sabbath. God is good. All the time. All the time. God is good. How come you don't look happy? No, bang hang maitai lo? God is good. All the time. And all the time. God is good. Amen. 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 I'm happy to be back here again after almost 3 years, 2.5 years. Hih teng a mate, kum nih kum thum khit teh kong pai kik pen ka lungdam mahmah hi. Yes, and I'm saddened to hear that during the COVID era, we lost two good men of God, one elder and our youth leader. Tuni in ah nung a hun siat sungin ah i elder khat le khangno makai khat i nong nusiat pen ka zak ciangin ah poi ka sa mahmah hi. And I pray that as we continue with this life, that we may realize that we need to make our lives correct with Jesus. Tuni in ah i mailam hun ah zong ka thunget kulpi in ah bang hiam cih leh i mailam hun i kalsuan nadingte zong Jesu tawh kiptakin ah i kizop ding ka thunget kulpi hi. Because we never know the hour. Bang hang hiam cih leh eite in ah a ni a nai a hun i thei khol lo hi hang. So I come to you today also to say farewell. Tuni in ah hih takah note tawh kong muhna pen, hih tengah kong muhna pen mangpha khakna zong hi pah ding hi. After 9.5 years in Malaysia. Hih takah kum kua le a lang ka om khit ciangin ah, I will be leaving for another country. Tuni in ah hih teng panin ah gamdang ah kei kisuan ding hi. But you see, when you love people, Hih bangin ah mite itna na muh ciangin ah, you make sure that you say farewell to them. Nang in ah khatvei hun ciangin ah mangpha na khak ding hi cih na phawk ding kisam hi. So for the past three Sabbaths, Hun beisa Sabbath thum in ah, I said goodbye to my home church. Hih takah ka pawlpite kiangah zong mangpha khakna kam ka gen hi. Last Sabbath, Nung Sabbath in ah, I preached at the church of the pastor who first gave me the opportunity to preach in Malaysia. Nung Sabbath in ah hih Malaysia kong tun tung a Pasian thugenna ka neih masak penpen ah mangpha khakna thu ka gen hi. And today I preach at the church of a pastor Tuni in ah zong hih takah pastor pa tungtawn in ah, who welcomed a stranger into your midst. Hih takah note kiangah mi namdang, mi tuampi bang hi nawn lo in ah hong ki-welcome a. And I praise God for that. Tua hangin ah Topa min ka phat hi. Amen. So my home church, they asked me, "Are you coming today? 'Cause today is my last Sabbath in Malaysia." Hih takah ka pawlpi, tua ama min ki-apna a kikhopna zel pawlpi in ah, tu Sabbath hong pai lo ding na hiam? Bang hang hiam cih leh tu Sabbath pen ka Sabbath tawp ahih manin ah hong ci hi. I said, "No." Ken zong kong pai kei ding hi ka ci hi. Where are you going? Koi takah pai ding na hiam? I'm going to spend the day with my friends. Tuni ka hun pen ka lawmte kiangah ka zang ding hi ka ci hi. Which ones? Kua na lawmte hiam? Zomi Adventist Church. Zomi Adventist Church te hi ci. Halleluiah. Amen. And they say, "Huh?" Amaute in ah lamdang sa hi ci. Really? Hi takpi maw hong ci. I said, "Well, heaven will be a beautiful place." Hi mah hi, hih takah hun nuam, mun nuam mahmah om hi. So before we get into the message, Tuni in ah thu i kipat ma in ah, thugen i kipat ma in ah, as I minister to you today, Tuni in ah note a ding in ah ka sepnate, I said to myself, "What would be the right message for my friends?" No, ka kingaihsun in ah, note a ding in ah bang thu hoih pen ding a hiam cih pen ka ngaihsun hi. So I said to myself, "You know, sometimes you don't have to create a new sermon." Kei le kei kingaihsun in ah, hih sermon te mate i bawl ciangin ah, ei a ding in ah kingaihsun thei hi hang. So today the message I want to share with you, as you can see, it says remember, and everything else I preached before. But today I am saying remember. Tuni in ah kong gen nop in ah bang hiam cih leh phawk in cih pen maw, tua pen kong gen nuam hi. So I want to part with you with a message. Tuni in ah hih thute tawh maw, eite kipawlkhawm ding in ah kong gen nuam hi. As we live in these last days, Eite in ah hih hun nununga i nuntakna ah, this message, I thought to myself, if we never meet here again, Hih thu tungtawn in ah ka kisinna in ah bang hiam cih leh, hih tengah i kimuh kik kei a leh, hih leitungah i kimuh kik kei a leh, this message should remind us that we need to continue to serve God with everything. Hih thu in ah eite hong phawk ding in ah bang hiam cih leh, eite in ah a tawntung in ah Pasian na sem in ah citaktak a i om ding tua hong phawksakna hi. You see, in Matthew 24, the Bible tells us of things that will happen and have happened and things to come. Eite in ah i theihsa mah bangin ah Mate 24 sungah en leng bangteng bangteng thu piang ding cih na na gen hi. Who could have thought something called COVID would stop the world? Kua in ah mate hih leitung pen hong buaisak ding a, bang thu teng piang ding hiam cih pen hong lak hi. You see, every time I look at your faces, Hih takah note na maitang kong et sim in ah, I see a lot of desperation. Note sungah lungkiatnate ahi zongin ah na maisuah pan ah ka mu hi. But I come to tell you Ahi hangin ah tuni in ah kong pai in ah kong gen nop in ah, that God is faithful. I Topa pen citak mahmah hi. Halleluiah. He is very faithful. Amah pen citak mahmah hi. Even though things are changing very badly, Hih nate ahi zongin ah kikhel in ah a sia lamah hong kikhel ta zongin ah, God remains faithful. I Pasian pen citaktak in ah nang a dingin ah om den hi. You see, many of you know I work for the United Nations. Mi tampi theihsa mah bangin ah kei pen UN ah ka sem hi. As difficult as it is for you, it's becoming also difficult for us. Note in ah hih banga na hih nading uh haksatna tampi na thuak mah bangin ah ko zong ka thuak uh hi. You see, it used to be that I could just drive without an ID. I theihsa mah bangin ah mate, tuni in ah mawtaw bek i hawlna zong card ID nei kei leng. But I want to tell you that nowadays I also have to travel with my passport. Tuni, tu hun ciangin ah bang hiam cih leh, ka passport tawh maw, tua bangin ah khual ka zin thei hi. And it's not an ordinary passport. Hih pen passport mawkmawk hi lo hi. This is a special passport. Hih pen special passport hi. I drive a special car. Hih tungtawn in ah special takin ah mawtaw ka hawl. But the police stopped me. Ahi hangin ah palikte in ah hong khawlsak a. Where's your ID? Na ID koi takah om hiam? I have to show my ID. Hih ka ID pen ka lak hi. Then I go. Tua khit ciangin ah ka pai hi. So what I want to tell you, Tua kong gen nop in ah, we are living in difficult times. Eite in ah hih hun haksa i om hi. And that's why we need to pray more. Tua ahih manin ah eite in ah thunget ding i kisam mahmah hi. More than ever before. Nidang sangin ah kisam semsem ding hiam? So as we go into our message for the day, Tuni in ah tuni a tang i thu ding i pai ciangin ah. So it's not quite clear. Hih takah deih bangin ah kisiang khol lo ci mai ni maw. But I think they can see from here. This is bigger. Or they can see better. Yeah, yeah. From us, we can check from here. Okay, no problem. Yeah, yeah. So if you can see, praise God. Hih lam panin ah mu hang mate, kimu thei. So today the scripture reading comes from Matthew 25, verses 1 to 13. Tuni in ah 1 to 13. Tuni a i Lai Siangtho sim ding pen Mate 25 a neu 1 panin ah 13 hi. This is a famous parable of the 10 virgins. Hih in ah bang hiam cih leh a minthang mahmah i theih mahmah ahi nungak siangthote gentehna hi. But before we get into this parable, I wanted us to look at four major parables that are shown in Matthew 24 and 25. Tuate i lut ma in ah, hih gentehna thu lite maw, tuate Mate 24 le 25 a omte kong gen masa nuam hi. The first parable comes up in Matthew 24. A masa tua gentehna in ah Mate 24na hi. And I think you can see it's Matthew 24, verses 42 to 51. Tua in ah bang hiam cih leh Mate 24 a neu 42 panin ah 51 hi. It talks about the faithful servant. Tua takah bang hiam cih leh a citak nasempa thu hong gen hi. In that parable, Tua gentehna sungah bang ci hiam cih leh, there is a faithful servant and an evil servant. Tua takah a citak nasem le citak lo nasem. Very clear, faithful and evil. Tua takah citak le citak lo kisiang gen mahmah hi. The second parable, Tuate gentehna nihna ah, which is our scripture reading, tua i Lai Siangtho sim ahi. It's about the 10 virgins. Tua in ah nungak siangtho 10te i thu hi. For Bible scholars, Lai Siangtho siamte in ah, you know that virgin stands for pure church. Tua takah bang hiam cih leh virgin cih mah nungak siangtho i cih in ah pawlpi siangtho stands for purity. Tua in ah bang hiam cih leh siangtho takin ah a dangte tawh kisawh lo Pasian thu bek tawh maw a kituak a, But pure, even though they are pure, five are foolish, five are wise. Ahi hangin ah tua bangin ah siangtho hi mah leh hih takah a gennopna ngate in ah pil in ah ngate in ah pil lo hi, hai uh hi. So if you compare with the first parable of faithful and evil servants, Tua manin ah, tua pen hiah a masa i gen ahi, a citak nasem le a citak lo nasem tawh i tehkak ciangin ah, you see, in this parable, it's better to be foolish than to be evil. Tua takah i theih dingin ah bang hiam cih leh eite in ah, a pil nga maw hi ding maw, a hai nga hi ding cih I want you to pay attention to these four parables. Tua manin ah, note in ah hih gentehna lite hoih taka na ngaihsut ding uh ka deih hi. The third parable is about the talents. Tua khit ciangin ah gentehna thumna in ah talent thu hi. Also in Matthew 25. Tua takah Mate 25 om a. You see, this parable is about three servants. Hih takah hih gentehna sungah bang hiam cih leh nasem thum thu hong gen hi. It is only at the end of the story, tua a tangthu i tawpna pan ah bang ci hiam cih leh, that the master distinguishes the good and the bad. Tua takah a siapa in ah hih takah mihoih le mihoih lo pen a tawpna khen pan hi. But at the beginning, they are all the same. Ahi hangin a kipat tungin ahih leh amaute a vekpi in ah kibang hi. Do you see something happening here? Tua takah bang thu piang hiam cih na mukhia hiam? Bad is becoming less visible. Tua takah bang hiam cih leh a siapa a kician lo pa in ah, a sia zaw pa in ah maw damdam in ah kimu lo semsem hi. In the fourth parable, tua khit ciangin ah gentehna lina bang hiam cih leh, found in verses 31 to 46. Tua takah Mate 25:31 panin ah 46 ah kimu a. You see, Jesus uses sheep and goats. Tua takah Jesu i gentehna ah keel le tuute. He's not saying sheep and dog. Amah in ah bang hiam cih leh tuu le uite ci lo hi. He's not saying sheep and wild animal. Ahih kei leh amah in ah tuute le gansa gilote cih bangin ah genteh lo hi. Throughout scripture, hih takah a vekin ah i et ciangin ah, we find a goat and a sheep in the church. Tua i etna tungtawn ah hih pawlpi sung nangawn ah, keel le tuu maw, tuate kimu hi. So I want to submit to you, church, Tua manin ah tuni in ah kong gen nop in ah, that as you look at these four parables, hih gentehna lite i et ciangin ah, it is becoming more difficult to distinguish the sinner. Tua takah migilote, mihoih lote pen i hepkhiat nading, i telkhiat nading haksa semsem hi. First parable, hih gentehna khatna ah, faithful, evil. Citakna, i sungah citakna om a. This is bad, right? Tua pen hoih lo hi. Second parable. Tua khit ciangin ah a nihna ah, pure, siangtho, foolish, hai, wise. Tua khit ciangin ah pil. But foolish is better than evil. Yeah? Tua takah en leng pen hih takah a haite sangin ah maw, hih takah a gilo nasempa pen, third parable, hoih lo zaw hi. A thumna, three servants. Tua nasem thum om a. All good. A vekin ah hoih hi. Only at the end, some are bad. Ahi hangin ah a tawpna, tangthu tawpna en leng pawlkhat hoih a, pawlkhat hong hoih lo hi. Last parable. Tua ciangin ah a tawpna gentehna ah, goat and sheep. Tua takah tuu le keelte ci hi. But both are nice. Tua takah keelte hoih a. Why am I giving these examples? Hih takah hih gentehnate kong genna a hangin ah bang hiam cih leh, church, this is an example of our church in the last days. Pawlpi mite aw, hih pen gentehna ni nunung a dingin ah gentehna Pasian hong piak hi. In the last days, ni nunung ciangin ah, we are all sitting in church. Eite in ah biakinn sungah i vekpi in ah i tu ding a. Some of us are faithful. Pawlkhatte citakin ah. Some of us are evil. Pawlkhatte gilo in ah citak lo a. But because today we are talking about the 10 virgins, Ahi hangin ah tuni in ah tua hang mah in ah eite in ah nungak siangtho 10te thu gen hi. Eite tu in ah hi takah some of us are foolish, pawlkhatte hai ding a, some of us are wise. Pawlkhatte pil ding hi. Ellen G. White. Ellen G. White in ah, she says, bangci gen hiam cih leh, that this parable, hih gentehna in ah, will be fulfilled to the letter. Hih in ah, hih gentehna pen a takin ah hun tawpna ciangin ah hong tung ding hi ci. Let me repeat. Hong gen kik nuam ing. This parable of the 10 virgins, hih nungak 10 gentehna in ah, will be fulfilled to the letter. Tua in ah hun nunung ciangin ah hong tangtung taktak ding hi. In many of her writings, hi takah ama i gelh mun tampi ah, especially in Christ's Object Lessons, tua takah Khazih masaka mate tua gentehna thute ah, she emphasizes and re-emphasizes. Amah in ah hih nungak siangtho 10te thu pen bulphuh mahmah hi. For us to understand the parable of the 10 virgins. Eite in ah hih nungak siangtho 10 pen i tel ding hi a. Why? Bang hang? Why? Bang hang? Because this resembles our church in the last days. Hihte in ah, hih in ah, tu laitakin ah, nunung nunga ei i pawlpite tawh hong kibang, hong kisun mahmah hi. So before we proceed, tua manin ah, mailam i suan ma in ah. What do they have? Setting of the parable of 10 virgins. Okay. So before we proceed into the story of the 10 virgins, hih nungak siangtho 10 a ban i pai ma in ah, there are some definitions we need to understand. Hih takah thu pawlkhat i tel ding kisam om hi. So Matthew 24, we all know, is a prophetic chapter. Hih takah Mate 24 a, mate tua pen a thupi mahmah, eite nuntakpih ding thupi hi cih i thei hi. Do we know that? I thei hiam? I don't, I'm asking. Note kong dong hi. Hih Mate 24na mate a thupi zia i thei hiam? Yes or no? Na thei takpi uh hiam? Put up your hand if you know. A theite khut lam sin vua le. Only one, two know? Everyone else, no one knows? A dangte i thei hiam le? Do they know or they don't know? Na thei uh hiam? Yeah, yeah. What happened will be in the before second coming, right? Yes, yes. So, yeah, so this one talks about the state of the world before Christ comes. Hih thu in ah bang hiam cih leh, hih leitung i dinmun, Jesu hong pai ma deuh a, a dinmun pen a gen ahi hi. Again, Ellen G. White in Christ Object Lessons. Ellen G. White in ah Christ Object Lessons sungah bang ci hiam cih leh, she talks about the condition of the church. Tua in ah bang hiam cih leh pawlpi dinmun pen hong gen hi, hih takah. Which is related to the 10 virgins. Tua in ah bang hiam cih leh nungak siangtho 10te i tangthu tawh kizom in ah. It's about our spiritual condition. Hih in ah eite kha lam i dinmun ahi hi. You see, many of us, we went through COVID, but for some reason we still remain the same. I theih mah bangin ah, mi tampi takin ah, hih COVID-te thuak in ah mate om a, ahi hangin ah, mi tampi tak kibang lai hi hang. Because we are still alive. Eite bang hang, eite nungta lai hi ve hang. COVID is for that person. Hih COVID pen hih pa. Me, I'm fine. Ahi hang kei dam lel ing, huate in thuak hi ci. But COVID was a reminder to the whole world. Ahi hangin ah, i theih dingin ah, hih COVID in ah, leitung bup pen phawk ding hong pia hi. Some people say COVID was an equalizer. Mi pawlkhat in ah bang ci hiam cih leh, COVID pen mi khempeuh liangko kikimsak hi. Rich people were dying. Mihaute la si a. Poor people were dying. Mizawngte zong si. Middle income were dying. Tua khit ciangin ah, midangte zong si. And everyone in between. A kikal ah mi tampi tua bangin ah thuak uh hi. So before we proceed, I wanted to tell the quick story of the 10 foolish virgins, the 10 virgins. Tua a mai i nawt ma in ah hih nungak siangtho 10te thu gen nuam hing. So Matthew 25 talks about 10 virgins. Hih Mate 25 in ah nungak siangtho 10te thu gen hi. The Bible tells us five were foolish, five were wise. Lai Siangtho in ah ngate pil a, ngate hai hi ci hi. The Bible tells us that each of them had lamps with oil. Lai Siangtho in ah bang ci hiam cih leh amaute khat tek in ah maw meivak nei tek uh hi. They were waiting for the groom. Amaute in ah mopa hong tung ding pen ngak tek uh hi. The Bible tells us that those that were wise had extra oil. Ahi hangin ah tua takah Lai Siangtho in bang ci hiam cih leh a pil ngate in ah sathau meitui neih thuah uh hi ci. The ones that were foolish did not have extra oil. A hai ngate in ahih leh meitui neih thuah lo uh hi. The groom delayed to come. Tua in mopa pen hong pai ding kai zaw deuh a. They slept. Amaute lusu tek uh hi. All 10 of them slept. A vek un ah lusu in ah ihmu tek uh hi. And then while they were sleeping, suddenly the groom came. Tua a ihmut laitak un ah thakhat in ah tua mo neipa hong tung a. They, all 10 of them, woke up at the same time. Amaute tua 10te pen a vekpi un ah a kibang in ah amaute tho ciat uh hi. But the ones without oil could not proceed to the party. Ahi hangin ah tua a hai, sathau a neih beh lo in ah mopawi ah lut thei lo hi. The wise ones proceeded. A pil ngate ahih leh amaute tua mopawi ah lut thei hi. So that's the story we are talking about today. Tuni in ah tua tangthu pen eite in ah a gen i hi hi. Also, if you have a Bibles with you, Lai Siangtho na kep tek uh leh. So it talks about the kingdom of God. Tua in ah bang hiam cih leh Pasian gam thu a gen ahi hi. We all know that the kingdom of God represents the church. Tua in ah i theihsa mah bangin ah Pasian gam in ah hih pawlpi a gennopna hi a. Some of you may ask, why did Jesus use the number 10? Why didn't he use seven or eight? Pawlkhat in ah bang ci hiam cih leh, bang hang in ah Jesu in ah hih 10 sese, mate, number 10 sese teel ahi hiam, sagih giat khawng teel leh hi thei lo ahi hiam ci uh hi. Bible scholars say Ahi hangin ah Lai Siangtho siamte in ah a genna uah that to open a synagogue, you need 10 Jewish people to be in the synagogue, to start church. Hih takah pawlpi khat pen a kipat nadingin ah, mate, ahih leh Jewish te ngeina mi 10 a phak kul hi. Also, if you know that the laws of God is 10. Tua khit ciangin ah bang hiam cih leh Pasian thukham zong 10 mah hi. And why is the story referring to virgins? Why is the story relating to virgins? Why wouldn't it? Bang hangin ah hih thute ah nungak siangtho ci sese hiam? So we learn that a virgin stands for purity, a pure church. Hih takah bang hiam cih leh nungak 10te in ah bang hiam cih leh pawlpi siangtho, maw, 10 pen a gennopna hi. So this is where, church, I would like for you to start to pay close attention to this story. Hih takah hih thute i ngaihsut ciangin ah maw, lungsim tawh citak takin ah hoih takah i ngaih ding ka deih hi. And we know biblically that light stands for spiritual condition. Hih takah i theih mah bangin ah Lai Siangtho tawh kituakin ahih leh, hih takah meivak i cih in ah bang hiam cih leh khalam thu tawh kituak ahi hi. And we know that a lamp stands for the word of God. Tua meivak i cih mate, tua a meivakpi in ah bang hiam cih leh Pasian kammal hi. Now let's look at the similarities of the five and the wise, the foolish and the wise. Hih takah a pil nga le a pil ngate maw, a hai ngate i a kilamdanna, a kibatnate gen ding hi hang. So all 10 of them were wearing white. A kibatna in ah bang hiam cih leh, tua a vekpi un ah a 10 teng in ah puankang silh uh hi. All 10 of them were virgins, meaning that they were pure and upright. Tua a vekpi un ah tua 10te in ah nungak siangtho hi. Nungak siangtho i cih ciangin ah upna ahi zongin ah siangtho mahmah hi. All 10 of them had their lamps. Tua nungak 10te in ah meivak nei tek uh hi. All 10 of them waited for Jesus. Tua nungak 10te in ah Jesu hong pai ding ngak uh hi. They knew he was coming. Amaute in ah Jesu hong pai kik ding cih zong thei tek uh hi. Like we all know he is coming. Eite in ah Jesu hong pai kik ding hi cih i theih mah bangin amaute hi. At some point during that night, tua nitak in ah, all of them had oil in their lamp. Amaute khempeuh tua 10te in ah meivak sathau thun uh hi. So at some point there was no foolish, there was no wise. Tua thu ah en leng pen a hai a pil cih bangmah kilamdang lo hi. And all 10 of them expected to go to this feast. Tua a vekpi in ah 10 teng in ah maw, mopawi a pai ding in ah amaute a kiging. Just like all of us are expecting to go to heaven. Eite, ei vekpi in ah vantung gam pai ding i sawm mah bang ahi hi. All 10 of them slept soundly. Bek tham lo in ah amau tua 10, nungak 10 a vekpi un ah ihmut lim mahmah uh hi. All 10 of them woke up at the same time when the groom came. Mopa hong pai ciangin ah tua nungak a siangtho a vekpi in ah tua 10te in ah tho uh hi. Just like on that day when Christ burst through the clouds of glory. Tua eite zong pen Jesu Khrist mei-ah hong kilahkam mate, tua banga all of us, wise and foolish. Tua takah mipil tawh mihai tawh maw, a hai a pil te khempeuh in mu ding hi hang. All 10 of them were surprised. Tua nungak siangtho 10 a vekpi in ah tuate khempeuh in ah lamdang sa uh hi. Because in Matthew 24, we are taught that no one knows the hour. Bang hang hiam cih leh Mate 24 ah bang ci hiam cih leh, a ni a nai kuaman thei lo hi ci hi. And like I said before, at some point, all 10 of them had their lamps burning. Tua manin ah hih a vekpi in ah 10te a tawntung in ah kiging in ah meivak tawh om uh hi. Now imagine, church. Tu in ah ngaihsun un. Us here. Hih tengah khat le khat kidong thei un. We are all waiting for Jesus to come. Eite khempeuh in ah Jesu hong pai kik ding a ngak i hi hi. Even our church says Seventh Day Adventist, meaning we are waiting for Jesus to come. I pawlpi in ah eite Sabbath tang in ah Jesu a nihveina hong paina a ngakte hi i ci ta zong in ah. The question is, at what point are you? Tua takah dotna khat in ah bang hiam cih leh na hi takpi hiam? It's a question for yourself to ask. Tua pen nang le nang na kidot ding ahi hi. What was different between the foolish and the wise? Tua mipil, nungak pil pen, nungak haite ahi zongin a kilamdanna pen bang hiam? We find the answer in the scripture reading, which says some had extra oil. Tua takah a Lai Siangtho sung mahmah i et ciangin ah tua pawlkhatte in ah sathau neih beh uh hi ci hi. Let's talk about the foolish virgins. Hih takah a hai nungak ngate en ding hi hang. Because the wise we know are okay. Bang hang hiam cih leh tua a pil nungak ngate bel i theihsa hi. So as we talk about the foolish, let us put ourselves in this situation. Tua takah nungak a hai ngate pen ei le ei kibulh ding in ah tua in ah ngaihsun dih ni. This is what Ellen G. White says. Ellen G. White in bang ci hiam cih leh. Listen carefully, church. Hih takah hoih takin ah na ngaihsun un. She says the foolish virgins are not hypocrites. Hih takah bang ci hiam cih leh amau tua mihaite, mate, mihaite pen, tuate pen bang ci hiam cih leh, a phat Hypocrites, they don't pretend. Oh, oh. Amaute pen a kineih tawm hi tuan lo hi ci. They love the truth. Amaute in ah thuman it mahmah a. They stand for the truth. Amaute in ah thuman zong dinpih hi. They are only attracted to people who like the truth. Amaute in ah hih thuman a itte zong it hi. Pastor, let me repeat that. Hih gen beh ding hi hang, gen kik ding hi hang. The foolish virgins. Hih takah nungak haite pen. They are not hypocrites. Amaute pen a kineih tawm hi peuhmah lo hi. We are not hypocrites, right? Eite a kineih tawm hi kei hang mate. We love the truth, right? Eite in ah thuman i it a. We like friends who like the truth. Eite in ah lawm i it a, thuman zong i it hi. We preach the truth. Thuman zong i tangko khia hi. We like to be with people of the same faith. Tua bek tham lo in ah upna kibangte kiangah hawh in ah nuam i sa mahmah hi. Ellen G. White is saying those are foolish. Ellen G. White in ah bang ci hiam cih leh, tua mihaite bang kei un ci. Why is she saying they are foolish? Bang hangin ah amaute hai hi ci se hiam? They don't have Jesus inside. Amaute in ah a sung uah Jesu nei lo uh hi ci. Church, listen carefully. Pawlpi mite hoih takin ah ngaihsun un. You can love the truth. Nangte, note in ah thuman na it thei uh a. You can preach the truth. Thuman na tangko thei uh a. You can only marry people of the same faith. Bek tham lo inah upna kibangte tawh zong na kiteng thei uh hi. You can come to church every Sabbath. Note inah Sabbath sim inah biakinn ah pai inah biakpiakna na nei thei uh a. But if there is no Jesus, ahi hang inah nangma sungah Jesu na neih kei leh, you are foolish. Nang pen a hai na hi ding hi. She also says, Ellen White in bang gen beh hiam cih leh, they are not open sinners. Amaute pen a kihongkhia, a kilanga mawhneite hi lo hi. They are not open sinners. Amaute a kilanga mawhneite hi lo hi. So imagine, Pastor. Ngaihsun ciat ni. We lock this door. Hih kongkhakpi khakcip ding. We send people to our homes. We send the police to our homes. Tua khit ciang inah, tu laitak inah, mate, hih kongkhak ding inah, palikte pen i inn ah paisak ding. What will they find? Bang mu ding uh a hiam? Imagine at work. Tua takah bang piang ding a hiam na ngaihsun un. What character do we have at work? Tua takah bang, i sepna pan ah bang mukhia ding hiam? Imagine at home. Na inn thu ngaihsun in. Are we the same at home like we are here at church? Eite inah inn ah i om mah bang inah hih takah i om hiam? Happy Sabbath, brother. Happy Sabbath. Happy Sabbath. Happy Sabbath. Then you go home, you are not talking to your husband. Tua khit ciang inah, ci a inah, tua khit ciang inah, a pasalte ho nuam lo ahi zong inah. You are not good to your children. Ahih kei leh na tate tungah hoih lo inah. Or maybe children, you know, you don't respect your parents, even though the Bible said, "Honor your mother and your father." Bek tham lo inah naupangte nangawn inah nu le pa zahtak in ci-in Lai Siangtho ah gen mah leh amaute inah nu le pate thu don nawn lo inah. Foolish virgins. Tuate ahi, maw, nungak a haite hi. So the Bible, why did the Bible use, why did Jesus use oil as an example to illustrate? Bang hang inah hih Jesu inah hih bang inah gentehna a kilatkhiat nading inah genkhia hiam? We learn that oil represents consecration. Hih takah bang hiam cih leh sathau inah kipiakkhiatna, ki-apna pen a gen ahi hi. We know that oil represents healing. Hih sathau inah bang hiam cih leh damsakna zong laka. We also know that oil represents illumination. Tua bek tham lo inah hih sathau inah maw, zutdamna zong lak hi. So let us talk more about the foolish virgins. Hih takah nungak a hai ngate thu tam gen ni. They had oil, but they did not have enough. Hih takah amaute inah sathau nei a, ahi hang inah a val nei lo hi. We all have oil. Eite khempeuh inah sathau i nei hi. But do we have enough oil? Ahi hang inah a kicing i nei hiam? Do you have enough oil? Eite inah sathau a kicing i nei hiam? What does it mean to have enough oil? Sathau a kicing nei ding cih a deihna bang hiam? You know, some of us at one point in our spiritual walk, Eite inah bang hiam cih leh, i nuntakna, khalam nuntakna point khat ah, we were on fire for the Lord. Eite inah On fire for the Lord. Eite inah, mate, Pasian a ding inah kipiakkhiatna, kuang liang a kipiakkhiatna zong om kha ding hi. Are you still on fire for the Lord? Pasian tawh kizopna, mate, tua i nei ngei hiam? Or you just come here for nice time? Ahih kei leh hih takah na hun nuam zat nading inah hong pai lel na hiam? Do you wake up late at night to pray? Zan sawt ciang inah khang lo inah thu na ngen ngei hiam? Are you waking up to pray? Thu ngen ding inah na khang lo ngei hiam? Did you pray this morning? Tu zingsang thu na ngen uh hiam? You know, sometimes, Khat veivei ciang inah, me, not you, Kei bang pen, note hi lo inah kei pen. I go to bed, Zan inah i then I remember I didn't pray. Tua khit ciang inah ka thunget loh lam phawk. Then I think, oh, maybe I'll die in the night. Tuate ngaihsun inah, oh, tuzan bang i a si ding hi leng. Then I say, Lord, please forgive my sins. Tua khit ciang inah a si ding a ka ngaihsun inah, oh, Topa aw, ka mawh ka khelhna hong maisak in. Amen. Ci inah, amen ka ci hi. Then I wake up. En tua khit ciang inah kei khanglo kik inah. Wake up late. Tho hak lai. Then maybe when I'm driving to work, Tua khit ciang inah mawtaw tawh ka nasepna pai. Oh, I didn't pray. Thu ngen kei veng e. Thank you, Lord, for waking me up. Topa aw, tu zingsang nong thawhsak man inah lungdam hi. Bless me today. Tuni adingin ah thupha hong pia in ah hong ompih in. Protect me today. Tuni hong kem in. Amen. Amen. Are you like that? Tua bang na hih ngei uh hiam? You love the truth? Thuman na it hiam? You know the truth? Thuman na thei hiam? You stand for the truth? Thuman adingin ah na dingkip hiam? Pastor says, "Sister Noni, come and preach." Pastor pan ah, hong pai inla thu hong gen in hong ci. And I preach. En tua khit ciangin ah ken thu gen. But I have no oil. Ahi hangin ah ken sathau nei kei ling. Are you wise or you are foolish? Nang pen a pil maw a hai? They are superficial. Amaute pen tua bangin ah mi lamdangte hi. They lack something deep inside. Amaute in ah, amau sungah maw, a na lamdang kem uh hi. Remember, church, the foolish virgins. Pawlpi mite aw, a tawntungin a phawk un. Hih I've given an example of how we live our lives most times. Tuni-in ah i nuntak zia bangci hiam cih gentehna hong gen ding hing. We love the truth. Eite in ah thuman i it a. Do you love the truth? Thuman na it hiam? Do you stand for the truth? Thuman adingin ah na ding takpi hiam? You want to be with people of the truth? Mi khempeuh adingin ah tua thuman na theisak nuam hiam? But what do you have oil inside? Ahi hangin ah hih sungah na sathau na nei hiam? Ellen G. White said, Ellen G. White in a gen hi. This parable Hih takah hih pauna will be fulfilled to the letter. Nang in ah, hih in ah, hih gentehna in ah, hun nunungah maw, a takin ah hong tung ding hi, tu hun ciang. Church, remember that. Tua pen mangngilh kei in, phawk den in. So let's give some practical examples about the foolish. Hih takah a practical, a taktakin ah maw, gentehna ah mihaite i nunzia gen ding hi hang. Again, I'm talking to you and me. Tuni-in ah nang ading zong ka gen a, kei ading zong ka gen hi. You see, in this church, Hih pawlpi sungah, either you are wanting to get some paper, hih takah lai khat ahi zongin ah nang ngah nuam in ah, or you are looking for a job, ahih kei leh nasep zong na na hiam? Or there's something wrong with your paper, ahih kei leh na lai tungah, na laibu tungah ahi zongin ah khelhna khat beek om hiam? But if you are foolish, Nang pen a hai na hi a leh, you believe it is impossible for God to help. Tua takah a hai na hi a leh mate, tua pen Pasian in ah hih haksatna panin ah hong huh zo lo ding hi ci-in ah na um ding hi. You see, here today you are at church. Tuni-in ah hih takah na om laitakin ah, because you love the truth. Nang in ah thuman na it a. You stand for the truth. Thuman adingin ah na ding a. You like to be with people who tell the truth. Bek tham lo-in ah midangte zong tua thuman gen dingin ah na deih hi. But you go home. Ahi hangin ah na ciah ciangin ah, God cannot help. Pasian in ah hong huh zo lo ding hi ci-in ah na Who feels like that? Tua bangin ah na ngaihsun kha hiam? I know you are not going to put up your hand. Tua bangin na khut uh lam zo lo dingin ah hong um ing. Does it make sense what I'm saying? Tua in ah na lungsim sungah hong sukha in ah na telsiam hiam? Just say yes. Na telsiam uh hia? We come here because we believe in the truth. Eite in ah hih takah biakinn ah i pai hi, bang hang hiam cih leh thuman ah, thuman i up manin ah. But we are now learning that even if we believe in the truth, we do not believe that God can overcome. Ahi hangin ah tuni-in ah tua thuman ah i up hangin ah maw, Pasian in ah eite hong kantan zo, zawhpih zo lo ding hi ci-in ah i up, i um kei thei hi ci. But let me tell you something. Ahi hangin ah thu khat hong gen nuam. I have seen many of you for the past 3, 4 years. No bang mah in ah mi tampi tak tuma kum 3 kum 4 in ah ka mu hi. Crying about the same situation, but Amaute in ah hih no dinmun mah bangin ah amaute in ah kap in ah ngen in ah om uh a. If you look at your life today, Tuni in ah na nuntakna zong na sittel ciangin ah, you are still praising God. Nang in ah Pasian min na phat lai hi. You are 4 years later in Malaysia. Hih takah tu zawh kum 4 ciangin ah, Do you see how good God is? Pasian bangzah takin ah hoih hiam cih pen na mu ding hi. Some of us in this congregation, Pawlkhat hih takah a kikhawm pawlkhatte a dingin ah, We believe if we confess our sins, Eite in ah i mawhna pen pulak in ah thum leng, that's just okay. Tua kihun lua hi. Because we believe that Jesus died for everything. Bang hang hiam cih leh, Jesu in ah mi khempeuh adingin a si hi. But we love the truth. Ci in ah, ahi hangin ah eite in ah thuman i it a. We stand for the truth. Thuman adingin ah ding ngam a. Some of us, we are officers in the church. Hih taka officers te, makaite i zong in ah. But deep down, Ahi hangin ah tuate ngaihsun in ah, we don't really believe some of these problems can be solved. Eite in ah hih i haksatna pen, maw, tuate bek tham lo in ah a dangte in zong phisin lo ding cin, zo lo ding cin ah i up a leh. Five foolish virgins. Eite pen tua numei hai ngate bang i bang ding hi. So let's take some lessons from this. Tua ahih manin ah tuni a i sin panin ah lesson, no, i sinkhiat ding en ding hi hang. Remember I talked about there was a time you were on fire for the Lord. Tuni in ah Pasian adingin ah na meivakte na kuan lai ciangin ah na phawk dingin ah. You need to keep that fire going. Nang in ah bang hiam cih leh tua Pasian tawh kizopna, Pasian tawh na kizopna meikuangte a kizop pa a kuansuak ding kisam hi ci. You know, when you drive a car, Mawtaw na hawl ciangin ah, when the petrol is getting finished, a tui a bei ciangin ah, datsi a bei ciangin ah, the dashboard will immediately make a noise and there will be a light that will come on. Tua takah bang hiam cih leh, warning hong pia maw, a tangte i zong in ah tua bangin ah hong pia in ah, warning hong pia hi. You agree with that? Ahi takpi hiam? Why is it Bang hangin ah tua bangin ah hong lak hiam? When that light goes on, Bang hangin ah tua a tangte hong tang hiam? Suddenly your mood changes. Tua ciangin ah na ngeina, na zia pen hong kikhel in ah. Am I right? A man takpi hiam? Right? You cannot do anything because you are now thinking, "Where can I get a petrol station?" Tua takah bangmah thu dang ngaihsun thei mahmah lo in ah, koi tengah hih a tui ngah thei ding ka hiam? Maw, datsi koi tengah ngah thei ding ka hiam cih bek ngaihsun hi teh. But for your spiritual life, you don't. Ahi hangin ah na kha ading tawh na kisap thei kei in, ahi hang na zong nuam kei hi. You and I know our spiritual condition. Nang le kei in ah tu laitakah i kha lam dinmun i thei hi. You know it by how you are praying. Eite in ah bangci dan in ah thu ngen ding cih zong i thei hi. You know it by how much or how much you are not reading the Word of God. Nang in ah bangci hiam cih leh, Lai Siangtho bangzah in ah sim a, bangzah in ah kinga cih nang le nang zong na kithei hi. You see, you cannot be on fire for the Lord if you are not praying. Pasian tawh thu ngen lopi in ah Pasian tawh i kizopna meikuangsak den zo lo hi cih zong na thei hi. You cannot be on fire for the Lord if you are not reading His Word. Ahih kei leh Lai Siangthote sim lo in ah, maw, ei Pasian tawh kizopna meikuang den lo ding hi cih zong na thei hi. You see, a relationship with God works like this. Nang in ah tuate Pasian tawh kizop nadingin ah hihte kisam hi cih na thei hi. In case you did not know, A thei lo hi zenzen le teh. We speak to God through prayer. Eite in ah Pasian pen, no, God speaks to us through His Word. Pasian pen eite in ah i ho a, ahi hangin ah Pasian in ah ama i kammal tungtawn ah eite hong dong, hong ho. Maybe let me repeat that. Tua pen hong gen kik nuam ing. The young ones. Hih tangah khangnote. It is not enough to just speak to God. Eite in ah Pasian pen i ho ziau, no, tua pen kicing lo hi. God speaks to you through His Word. Pasian in ah ama i kammal tungtawn ah nang hong ho kik ding kisam hi. You see, in English, it's Bible, BIBLE. English sungah hi leh Bible maw, BIBLE hi a. Bible stands for basic. Bible, hih takah Bible in ah bang hiam cih leh basic maw, a bulpi. I for information. B pen basic maw, I pen information, hih thulakna. B, before. B a khat leuleu pen a ma in ah. L for living. Tua khit ciangin ah, L in ah nuntakna. E, earth. Earth. The world. Yeah. L in ah living a cih pen leitung nusia maw. E pen leitung. So if I read everything, basic information before leaving earth. Tua in ah bang hiam cih leh maw, Bible in ah a theihna bang hiam cih leh, hih leitung na paikhiat ma-a na theih ding thubulpite cih Lai Siangtho pen ahi hi ci. So in any relationship, whether it's a husband and wife, Hih takah bang hiam cih leh nupa kikala kizopnate ahi zongin ah, there is a way you build a relationship with your wife. Tua in ah, na zi tawh ahi zongin ah, na pasal tawh ahi zongin ah, tua na kizopnate ahi zong. You have to communicate, right, Pastor? No communication, what happens? Yeah. No understanding, no loving. You understand? Mother, daughter, communicate. Nu le tanute, zi le pasalte, mate a kizopna ah. So with God, there is a way to communicate. Tua manin ah Pasian tawh i kizopna zong pen maw, tua kizopna lampi a om ding kisam hi. Yeah. How does your wife know you love her, Pastor? Ka zi pen mate, ken bangci it cih, bangci thei ding? How? Say in your language. Yes. So, relationship with God, I pray, and God speaks through His word. Tuni in ah Pasian tawh, mate, Pasian tawh i kizopna pen i theih nop a leh kei in ah thu ka ngen a, Pasian in ah tua ka thungetna pen ama kammal tungtawn in ah hong dawng hi. We need to step up our spiritual walk. Eite in ah kha thu tawh kituak in ah maw, eite in ah i kalsuan khiat ding kisam hi. You see, there is a problem in this world. Hih leitungah ahi a leh haksatna tampi om hi. You look at me and you are like, "What kind of problem does she have?" Nang kei hong en ding in ah mate, ka haksatna pen bang om hiam cih na thei kei kha ding hi. Because you are telling me, you are trying to tell me that your problems are bigger than mine. Bang hang hiam cih leh na haksatna pen kei a sangin ah gol zaw inteh, neu zaw inteh zong kici thei kha ding. Right? Right? It doesn't work like that. Ahi hangin ah tua bang hi lo ding hi. If I tell you, Pastor, Kei in ah he pastor kiangah, for about 2 years ago, tuma kum 2 lai in ah, I was sitting in my office ka office, here in Malaysia. Hih takah Malaysia. In New York, my head office, New York a ka head office ah, they sent people to investigate me. Tua takah bang hiam cih leh mi pawlkhat pen maw, etcian dingin ah tua, For 2 years, I was on my knees. Tua hong dong a, kei zong pen khukdin in ah kum 2 sung bang. You cannot imagine that, right? Hun ka zang hi. Tua takah na ngaihsun thei kei ding hi. What was at stake? Tua a dinmun bang hiam? Was me to be fired. Kei in ah mate tua ka muhkhiat nadingin ah. And then go back to Africa. Tua khit, tua ciangin ah mate Africa ciah kik dingin ah. I pray every day. I said, "God, why?" Tua takah nisimin ah thu ka ngen a, "Topa aw, bang hang hiam?" ci-in ah thu ka ngen hi. Everything false allegations. Tua takah bang hiam cih leh na khempeuh pen thuman lo tawh maw, I ask God, "Why?" Tua ciangin ah Pasian kiangah, "Topa aw, bang hang hiam?" ka ci. You see, God will break you. Tua takah bang hiam cih leh Topa in ah nang pen hong semnen ding a. To make you. Hong bawl kik ding a. Did you hear what I said? God will break you to make you. Topa in ah nang pen hong semnen in ah maw, tua khit ciangin ah hong bawl ding a. God wanted, broke me up. Tua khit ciangin ah, tua in ah bang hiam cih leh Pasian in ah kei pen hong sem in ah hong bawl pha kik nuam hi. At that time when it happened in 2019, Tua in ah bang hiam cih leh 2019 thupiang. My prayer life was non-existent. Tua takah ka nuntakna, ka thungetna pen khiatna nei lo hi. I was praying. Thu ka ngen hi. I was preaching. Pasian thu ka gen hi. Coming to church. Biakinn ah kong pai hi. Standing for the truth. Thuman a ding ka ding hi. But empty. Ahi hangin ah ka sung hawm hi. God said, "I want you." Topa in ah bang ci hiam cih leh kong nang. And God got my attention. Topa aw, nang kong kisam hi ka ci hi. So you ask me about problems. Tua manin ah nang in ah na haksatna pen nong dong hi. God gives each one of us problems that he knows we can handle. Pasian in ah bang ci hiam cih leh hih i haksatnate khempeuh pen eite in ah handle thei lo ding mate, tua pen hong tel hi. And now we are studying about the life of Joseph. Hih takah Joseph i nuntakna pen en ni. God has performed a Joseph in my life. Joseph i nuntakna pen ka nuntakna tua bangin ah na hong sem hi. After all these problems, hih haksatnate khempeuh khit ciangin ah, God has elevated me. Topa in ah kei pen hong sang khanto a. So I am going for an elevation. Tu in ah kei pen Topa in ah za hong khangsak ding hi. Back to the five foolish virgins. Ahi hangin ah tua nungak nga a haite a dingin ah. Another lesson from the foolish virgins. Tua takah lesson a lak nading maw, nungak nga a hai ngate a dingin ah. If you read Matthew 24, Matthew 24, 24na i sim ciangin ah, no one knows the hour. Kuamah in ah a ni a nai a hun thei lo hi. The 10 virgins all slept. Nungak pil 10te a vekpi un ah, nungak siangtho 10te a vekpi un ah ihmu hi. The foolish ones prepared up to a certain point and they got tired. Nungak a haite zong pen tua a hun a dingin ah amaute kiging hi. Himahleh amaute tawl uh hi. Let's come back to this church. Hih takah biakinn ah pai kik ni. You left your home country. Note in ah na gam uh na paikhiatsan uh a. You prayed for God to bring you here. Topa kiangah hih takah hong puak dingin ah thu i ngen hi. Every day you are praying for a breakthrough. Tua khit ciangin ah nisimin ah maw, tuate a dingin ah thu i ngen a. Imagine if you give up on God. Ngaihsun leteh, tu laitakin ah Pasian tawh kizopnate khawlsakin ah om leteh. And then Jesus comes. Jesu hong pai ding. After all this suffering, hih i thuakna khempeuh khit ciangin ah, you miss heaven again. Nang in ah hih haksatnate la ngah ding, tua khit ciangin ah vantung la ngah kei lai leteh. You miss the paper. Nang in ah hih takah na thute khempeuh a zong zo lo ding. And then you miss heaven. Bek tham lo in ah vantung gam zong ngah lo ding. Oh, that is a loss. Tua in ah supna lian penpen hi. You agree? You miss your country. Tu laitakin ah i gam ngai hang maw. You miss the paper. Tua khit ciangin ah na thute a zong lel ding. Then you miss heaven. Bek tham lo in ah vantung gam zong ngah lo lai ding. What's the point? Tua leh bang nuntakna khiatna om ding? Five foolish virgins. Tuate in ah nungak siangtho nga a haite. You love the truth. Thuman na it a. You speak the truth. Thuman na gen a. You love to be with people who are of the truth. Bek tham lo in ah thuman a nungtate na it hi. Let us have oil in our lamps. Tuni in ah eite i nuntakna sathau i sungah, i meivak sungah koih ni. Because we don't know the hour he shall come. Bang hang hiam cih leh amah hong pai hun ding a ni a nai thei lo hi hang. We don't know the hour he shall deliver you. Bang hang hiam cih leh eite in ah bang hun in ah eite hong honkhia ding cih i thei kei hi. Let us make sure we have oil in our lamps. Tuni in ah eite in ah tua sathau i meivak sungah nei takpi hi hang cih kician ni. Let us examine our spiritual lives. I nuntakna, i kha nuntaknate ki-en pha kik ni. Ellen G. White says, Ellen G. White in bang gen hiam cih leh, in Christ Object Lessons, Christ Object Lessons sungah, that when the groom came and they woke up, Tua takah bang hiam cih leh, mo neipa hong pai ciangin ah amaute in ah khang lo a. There was no oil to be found. Tua numei haite i meivak sungah sathau om lo hi. Spiritually, that means when probation is closed, no oil is available. Tua pen bang hiam cih leh kha lam thu tawh kituak in ahih leh, hun tawpna maw, hehpihna kong a kikhak khit ciangin ah tua sathau pen koimah kingah lo ding hi. So, questions for you today. Tuni in ah ei dot ding in ah. How is it with you today and Jesus? Tuni in ah nang le Jesu na kizopna bang ciang hiam? I'm not asking about how is it you and the church. Nang le la hih pawlpi sungah bangci na hiam cih kong dong kei hi. How is it with you and Jesus? Nang le Jesu na kizopna na dinmun bang hiam? How is your Bible reading? Lai Siangtho na simnate e le? How is your prayer life? Na thungetna na nuntakna e le? I don't mean group prayer. Hih a group a mate, thunget khopnate gen. Individual prayer. Mimal thungetna hi ka gen. You see, in English they say, Hih taka English pau tawh a gen ciang ah, couples that pray together stay together. Couples that pray together stay together. Nupate in ah thu ngen khawm in ah teng khawm uh hi. You heard that before? Have you heard that before? Yes. Families that pray together stay together. Tua khit ciang ah innkuante zong pen thu ngen khawm in ah teng khawm uh hi. But what I never heard, Ahi hangin ah ka zak ngei lo in ah bang hiam cih leh, that a couple that prays together will both go to heaven. Ahi hangin ah tua nupa thungen khawmte pen a nih un ah vantung tung ding hi cih ka za ngei kei hi. Bang hang hiam? Because each one of us is responsible for our relationship with God. Bang hang hiam cih leh eite khempeuh in ah a group ahi zongin ah, a nupa ahi zong, innkuan ahi zongin ah, eite mimal a Jesu tawh i kizopna pen a thupi pen hi. I remember growing up. Hih taka ka khan lai in ah ka phawk khat om hi. Every morning, zingsang simin, before sunrise, nisuak ma in ah, my father would knock on all our doors to come and do morning worship. Ka kongkhak teng uh, ka room kongkhak teng uh hong kiu in ah zingsang thungetna hong neihpih hi. Oh, that was painful. Tua in ah nuam mahmah hi. Young ones? Hih taka khangnote. Yeah? Yeah? Evening time? Tua bang hun ciang ah. Worship again. Biakpiakna nei leuleu. Come, come, come. Hong pai vo, hong pai vo. And it would be long. Tua taka hun saupi maw, om thei hi. One song. La khat. Two songs. La nih. Three songs. La thum. Oh. Sawt sa thei lua maw. And then read the Bible. Tua khit ciang ah Lai Siangtho sim. And then you are chosen to pray. Tua khit ciang ah thu ngen. Hard. Hun zatna haksa mahmah hi maw. Families that pray together. Tua manin ah innkuan thu ngen khawm. Stay together. Teng khawm. But ahi hangin ah, individually, hih mimal khat tek ah, you have to have a relationship with God. Nang le Pasian na kizopna a tuam vilvel tua na neih kei ding. But I encourage you parents. Tuni in ah nu le pate tha kong pia nuam hi. You see, today, even though those prayer times were painful, Tuni in ah nang in ah hih bangin ah thungetnate ah haksa mahmah hi ta leh, I stand here to proclaim the gospel of truth. Hih takah kei pen note a dingin ah Pasian thu thuman. The Bible says, "Train up your child in the way he should grow." Lai Siangtho in bang ci hiam cih leh, na tate pen a neu lai panin ah lam man hilh in. When he is old, he will not depart from your ways. Hong gol ciangin ah zong pen tua lam panin ah pial ngei lo ding hi. So all those trainings, painful they were, but today I stand before you. Tua manin ah tua banga a kihilhte amaute in ah tu hun ciangin ah tuate pen citak takin ah lam man a tot mah bangin ah kei zong tua hangin ah. So the question again, how is it with you today? Tua manin ah kong dot nop in ah tuni in ah Jesu tawh na kizopna bang hiam? I don't mean as a couple or as a family. You, how is it with you today? Kong dot nop in ah no nupa ahi zong no innkuan cihte hi lo in ah nang mahmah na kizopna bang ciang hiam? Are you happy with your spiritual walk? Tu laitakin ah na kha lam nuntakna pen na lungkim hiam? Because even if you drive a scooter or a car, when the petrol is finished, you think about filling it up. Bang hang hiam cih leh tu laitakin ah bike ahi zongin ah, motor ahi zongin ah na hawl a, a tui hong bei ciangin ah maw, tua a kisapna na phawk hi. Or are you thinking she's talking too much, we want to go for lunch? Ahih kei leh sianu na hun tam gen lua mate, an nek hun ta peuh na ci diam? Why are we not affected by our spiritual walk? Tuni in ah hih in ah i kha lam nuntakna maw taw, bangci dan in ah hong sukha hiam? Why? Bang hang? Why? Bang hang? You are okay? Na ngaihsun na, na sang thei uh na? No, five foolish virgins. Tua nungak nga a haite. Five foolish virgins. Tua phawk ding hang. So we are closing now. Tuni in ah a tawpna lamah en leng. In Matthew 25, verse 13. Matthew 25 a neu 13 ah bang ci hiam cih leh. The story ends by Jesus saying, Tua takah tua gentehna a tawpna Jesu in ah bang ci hiam cih leh. Therefore keep watch. Tua ahih manin ah kiging tawntung un. Because you do not know the hour and the day he will come. Bang hang hiam cih leh amah i hong pai ding ni a nai kuaman thei lo hi. You see, the arrival of Jesus Hih takah Jesu hong tun ciangin ah is not like a plane coming. Amah pen a kilang mahmah maw, tua hong pai ding hi lo hi. You see, when a plane is coming, an aeroplane. Hih maw, vanleng hong tun ding bangin ah maw, tua dan in ah. If you go to the airport, Airport ah i pai ciangin ah, they write on the TV screen. Hih takah TV screen tungah mate. Plane coming from, what's your home country? Home. Myanmar. Myanmar. Plane coming from Myanmar arriving at 3 p.m. Tua takah bang hiam cih leh, Kawlgam pan a hong pai mate, vanleng pen nai 3 in ah hong tung ding hi cihte zongin ah. If it's delayed, they change the time. Tua a kai a leh zong pen tua a kai hunhun teng pen tua takah hong kilak hi. But Jesus never shared his arrival time. Ahi hangin ah Jesu in ah tua bangin ah amah i hong pai ding, hong tun ding hunte bangmah. We just know he is coming. Ahi hangin ah hong pai ding hi, hong pai kik ding hi cih pen i thei hi. Just like the 10 virgins. Numei, nungak siangtho 10te i theih mah bangin ah eite in i thei hi. They knew he was coming. Amaute in ah hong pai kik ding hi cih a thei uh hi. They all got tired. Amaute a vekpi un ah a ngakna un ah tawl uh hi. Five gave up. Mi ngate in ah tawpsan a. Don't give up. Ahi hangin ah note in ah tawpsan lo ding hi uh teh. So we know what we need to do. Tua manin ah eite in ah bang hih ding hiam cih i theih ding kisam hi. I think now you are beginning to understand why Ellen G. White Tua manin ah tu in ah Ellen G. White i mate, i says we need to understand the parable of the 10 virgins. Eite in ah tua nungak 10te i gentehna tua pen i tel sinsen ding kisam hi. And if we remember that the only difference, one difference, Tua takah eite in ah i phawk ding in ah bang hiam cih leh a kilamdanna khat bek om a. Between the five foolish En tua a kilamdanna pen tua nungak a hai ngate in ah and the wise le a pil ngate was the oil. Tua a kilamdanna khat bekbek in ah bang hiam cih leh sathau neih thuahna hi. If you remember the four parables I started with, Tua takah gentehna a masa a lite na phawk lai diam? As we get closer to the end of earth's history, Tuate panin ah hih takah leitung a tawpna lam mate tua thute i ngaihsut ciangin ah, good and bad will look the same. Tua takah bang hiam cih leh mihoih tawh mihoih lo tawh amaute pen hong kibang ding hi. Faithful servant, evil servant. A citak nasem, a citak lo nasem. Five foolish, five wise. Mi a pil nga, a hai nga. Talents, three talents. Talent, three, talent a nei thum. Sheep and goats. Tua khit ciangin ah tuu le keel. And as I preach my last sermon to you, Tua manin ah tuni-in ah a tawpna sermon a kong piak nop in ah, this world has too much suffering. Hih leitung in ah thuak lai ding hi. If there is one thing we can all look forward to, Tuni-in ah eite in ah khat bekbek i mailam hun ah i et ding in ah, is the second coming of Jesus. Tua in ah Jesu a nihveina hong pai nading hi. If we never meet again in flesh, Tuni-in ah hih takah i taksa bangin ah, tua bangin ah i kimuh kik kei a leh, I leave you with the message of the 10 virgins. Tuni-in ah hih nungak siangthote i tangthu pen note kong nusiat nuam hi. As I work hard to be one of the wise, Kei in ah tuni-in ah tua a pil nga lakah, ka hih theih nading in ah ka hanciam a. I pray that you also work hard to be the wise. Tua mah bangin ah note zong pen tua bangin ah hanciam in ah a pilngate na hih theih nading in ah ka thu ka ngen hi. If we never meet again, Eite i kimuh kik kei a leh, my prayer ka thungetna is that we meet on the streets of gold. In ah bang hiam cih leh, vantung kham khuapi ah kimu kik ding in ah ka thungen hi. May God bless you. Topa'n thupha hong pia hen. Amen. May He prosper you. Topa'n hong hausak ta hen. Amen. May He grant you the desires of your heart. Tuni in ah na lungtang i na deih, na lunggulhte Topa'n hong pia ta hen. May you never give up on Him. Lungkia peuhmah kei un. Because God has not given up on you. Bang hang hiam cih leh Pasian no tungah hong lungkia ngei lo hi. God says in Jeremiah 32 verse 27. Jeremiah 32 a neu 27 ah bang ci hiam cih leh, I am the God of all flesh. Kei in ah hih mi khempeuh i Pasian ka hi hi. There is nothing impossible with God. Kei a dingin ah a piang thei lo khat zong om lo hi. In Jeremiah 29 verse 11. Jeremiah 29 a neu 11 ah bang ci hiam cih leh, I know the plans I have for you. Note a dingin ah ka gel kei bekin ka thei hi. Plans to give you a good future. Note a dingin ah mailam hun a hoih penpen kong gelsak a. In Isaiah 41, God says, Isaiah 41 ah Pasian ah bang ci hiam cih leh, Fear thou not. Lau kei in. Be not dismayed. Na lungkham kei in. For I am with you. Bang hang hiam cih leh nang tawh kong omkhawm hi. God says, Pasian in ah, in Isaiah 54 verse 17, Isaiah 54 a neu 17 ah, No weapon that is formed against you shall prosper. Note bangbang in ah na nopsak nading hong khak zo lo ding hi. God says in Isaiah 55, Isaiah 55 ah Pasian in ah bang ci hiam cih leh, My thoughts are higher than yours. Note i ngaihsun, kei ngaihsutna pen note ngaihsutna sangin ah sang zaw tham hi. Where your thoughts end, Note i na ngaihsutna koi tengah mah, that's where God begins. Na a bei ciangin ah Pasian i ngaihsutnate hong kipan hi. May you remain faithful until the end. Note in ah a tawp dong ci taktak in ah Topa dingin ah om un. God bless you, my friends. Topa in thupha hong pia hen, lawmte aw. Amen. Amen. Thank you. Thank you so much. We'd like to thank and we'd like to say goodbye. May God bless you, Mrs. Noni. And I think that's your first or second visit, you also preach about this 10 virgin. So it is really important for the last days. So it is very, very important and we'll keep in our mind. Lungdam hang ei maw, tuni in ah Topa'n thupha hong pia, sianu pen den a cih mah bangin ah kum 9 sung bang hih Malaysia a sep khit ciangin ah Topa'n thupha pia in ah, a sang zaw ah, hiah mun dang mun thupi zaw ah, a nasepnate a zom dingin ah Topa'n maikal lam ciangin ah mun dang a paisak ding hi cih maw, tuni in ah a thakin a phawk ni in ah, a koi a koi ah i mu zongin ah maw, amah pen a min zong thei hang mate. We know your name, so wherever we meet, yeah, we greet to you, and we believe that even if we don't meet on this planet, we believe that we'll meet in the heaven. Thank you so much. Kai le, chairman te tungah hun ap kik ni. Thupi thei mahmah hi maw taw. Topa Jesu nih veina hong kum kik ciang a kigin dan dingte, kei a kipan a kiging zo tawntung dingin Topa'n thupha mimal kim kiptak, hotak hong pia suk ta hen. Tu-in ah lamakaite in ah la tawpna la ding na en masa photphot un la, ZBC 428 hi in ah thuzaksakna pawlkhat hong nei ning. Maikal, tu bang hun ah dam a le Sabbath ni nuamtak i zat thei a ding a le hun hong sepsak dingin ah Pa Zam Suan Mang, khukdin thunget hong makaih dingin ah Pastor Thang Lun Mung, hanthotna Pastor Lal Rong Bawl a cih khat hi. Tua ciangin ah sumpi hanthawn. Tua ciangin ah sumpi hanthawn hong makaih dingin ah Pa Gin Go Mang, Pa Mang hi in ci-in ah, la pawl le khangnote, la makai Pa Mung cih dan in ah, maikal ah cidam a le i hun khempeuh guak suaksak lo a, i panmunte hoihtak i zawh sitset ding mah kihanthawn pha hang. Tua khit ciangin ah tuni Nai lang khawng sam lai in ah, hih hun gelna pen tan kuan set ai ban hun in ah kizang ding ahih manin ah, kuamah ciah lo in ah i vekpi in ah nop citakin ah zang to suak ni. Cih tua teng zasak hi ning in ah, tu-in ah la makaite le dintawpna la a sa khawm hi ni leh. Hello, hello. Nung ciangin nopna ci Topa min phatna i din lamin Topa min phatna. Shall we pray? Eternal Father in heaven, we thank you so much for the reminder about the five foolish virgins. We thank you, Lord, for the admonition, but we thank you for Christ Jesus. We thank you that as we leave this place, you will allow us, dear Father God, to have a renewed relationship with you. I pray, dear Jesus, for your sons and daughters in this congregation. You know their trials. You know their tribulations. You know the different issues that they go through, dear Father God. I pray, Heavenly Father, as you have promised in your word, that you are the God of all flesh. and that nothing is impossible with you. I pray, dear Jesus, that as they approach the holy throne each and every day, that they might find favor with thee, dear Father God, in their workplaces, in their homes, as they walk the streets of Kuala Lumpur, dear Father. I pray for extra protection to be upon them, dear Lord. We thank you, Lord, for what you have been doing for them in the past years. We know it is through your grace and might that you have sustained them this far. And we pray, dear Father God, as we look yonder, that you shall continue to walk with them, continue to resuscitate their faith, O Father God. One day, soon and very soon, when you shall burst through the clouds of glory, may each one of us here, together with our families and those that were not able to attend to church today, may we all be caught up to spend ceaseless ages of eternity with you. Because, Father, we will be the wise virgins. Thank you for hearing and answering our prayer. In Jesus' name we pray. Amen.